Marahaba mendji, msamtimizie djana naya, yapvo nge namdjie ha windji, mpartage video, mana rimwambia nukana, sisi, kartsina zindji, itso tsi ndo ukana, m'aime, mpartage, mdji abonné ha windji, izo ndizo ritsaho usoni mwanyu. Izo ikao ngamritsaho usoni mwasi, namrambie, ngaridjo fanya, he kiasi mngadjo rambia, ngamonao, he kiasi, izo ikao, ngarizifanyao. Eka tsamba ngarizifanyao, ndizo dju yafanyao. Apvo nge waangalizi wandzani wa he CDN, Comores Dunia News, uhudja zi habari za Ikoni na Moroni, bala hata zilamba wa ikao sho sharikiana, kao usi udjua. Zo zivumbwa mbapvi, zo zindji, sha si udjua zivumbwa mbapvi, hama nde ACMC ya Mbeni, hama nde Chaîne Libre de Comores, hama nde Mwongozi FM, hama nde Light FM, Le Matin de Comores, hama nde Animation de hatru Radio Cocotte. Mba wazindji, kao hata izo ikao suishilia mo radio, hama nde Haiba FM, Moroni, hama nde Jabal FM Ikoni. Tosa na salamu ha mara ya pvili. Ngamonao ze sura ya mzionao. Zinu sura ya mbili ikao nde zimiliki ule daho linu. Ngamonao ye sura ya handani muyonao, mudiri jimla wa hele daho, ha daraja ya hunu ndani. Ngamonao ze sura za pvili izo, ngamzidjuao sha ngarisongo diri mwambieni, mudiri wa pvili, ha daraja yo pvondze, yo Farantsa. Yapvo nge, siku ya leo, masiku ya leo, ritamani, mana, ngamdjo riswamihi, rika rifanya publication, rangu, pvo djioni la magharibi, ukana, ngaridjo ndjia, rifanye conférence. Juste bilan, inu bilan. Baanda omdjo wadjo, hata tso inguro, siku ya maudu kamwe ngapvendze, yapvo nge ridje rahadisi mbapvi, rifanye bilan, izo rafanya, izo ikao mziono, izo ikao mwadjwandza mzione, mwatsohe mwaziona, izo zafanyiwa, izo ikao ziakandza zifanyiwa, zatsuwahi oliho karitsu ufa ngarombo Mngu ribaki, ngaridjo redjei tsena, hau djo ngodjo redjei tsena, yadje yafanye zindrwadji. Yapvo nge, Wakomori Maislam, tosa na salamu, zaidi wanu 200 ngamwendao moridunga. Beseye kayiri, mana djo ngamumonao hakuu harumwa embawa inu, ene saya ze activités pia ngamonao ze activités rifanyao, ngamone masuyanu wayo, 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 riko udjihundra harumwa mdji wa Avuuni, ha zila barnamaji ya zitria, benge ngamdjaniona sha ngamdjo ukana omndru wadjo ndo mndru hangu benge, mana ngapvo tafauti ya omwaha ula na unu. Mana omwaha ula, ngapvodjaka undjia, itsotso djo yakayao, ko kanikaya sha, omwaha unu, izo nde heli zishanje karitsu, ka haku haku oliho, ze hayasa zirirenge, tsi waitsangaje mashuhuli mendji ya wandru yapvo nge ya dépense, sha itsoka pvala ntsi pvala. Yapvo nge nde mana baka mdjo bulia djo, benge raha katsurongowa sha tomwe, yalauliye. Ewa. Yalauliye. Ama, nde namna mdjo kana. Le combat toujours. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya mwando ndo kana yarishukuru Mwenyezi Mungu, pvo yaraswilisha Komori, riwaswili Komori, alhamdulillah, riwaswili. Zendrongoo zipviri ndro, yapvo apva ngarandzo riprépare msafara, riwaswili Farantsa, apvo nyi wandru mlo Farantsa, mlo Bretagne iho pia. Apvo namrilinde. Namrilinde batsa sibaye nkomba ngedjo kokanzi ro swafi ka riwaswili Farantsa. Fu mwanadamu yadjiprépare ndro swafi. Wandru mlo Bretagne. Wandru mlo Bretagne iho. Wandru mlo Bretagne, mlo Farantsa, namnilinde. Mlinde ba edara iliyo, risi pvanu rifanya contrat zindji, apvo ngasi prêt pvala we roho, ne mwana mkomori yende. Nyi wandru mlo le dju, namrilinde batsa si ngaridjao. Webuliye mwanama yarongowe mbapvi, rido endelea zendrongoo. Bantsu kwandza nire salamu randzi ye saila ye mwanama ya. Arongowe ba unu usiku mtukufu wa ukana. Ngamdjo ka kari mwa ide mwanama, wa ide mwandzani wangu yaha hunu Komori, mi ndjahana mwandzani aswili. Farantsa ndjahana mwandzani, hunu e mwandzani wangu yaha hunu Karimu. Apvo e mwandzani wangu aswili wo nge hule. Ngamdjo ukana, e mwanama nshukuriyo parce que ridjulana ngasina maha mindji, alhamdulillahi. Kapvatsi mndru yaparo shinda aritsambaza. Na kapvatsi mndru udjo koparo shinda aritsambaze. Kapvatsi. Ridungana, alhamdulillah, zendrongoo ngazendao, randzi 2021 hata na leo rikontinye nkomba yahe page inu hata, pvadihi miguguma pvanu hata, sha zendrongoo kazidja. Toujours ngatsi ngo, Ngasingo henda. Yapvo yo ndo ushukuriya, parce que ya aswili wo uka hunu mimi tsika hula. Ngono hata ika ngaritowe magari toujours wetsoka hunu tsika hula. Baba nanga wandru wado amba ze barnamaji zahe magari yedje. Arombo Mwenyezi Mungu rohenda, e magari toujours ya continue, ya do tola. Eza pvili, tsi kwandza nesheleze mbapvi. Heni mwanadamu niyo Farantsa. Heni mndru niyo tsami ngamdjo. Heni mndru niyo amdungu e volume au da mdjo ndjiya Farantsa. Heni mndru niyo e numéro yahangu 06 03 24 46 58. Heni mndru niyo nipare, mkana baraka. Eka hunipatsa mapesa nipare, ba ngami prêt. Amdjo waswiri chariot de Gaulle maudu tsonipara direct, utsodjo reporo direct. Eka ngoniyo. Eka unikaza ndrabo, ngodjo elewe hadisi. Parce que ngedjo ka ajali yaho. Heni mndru niyo nanipare, eka unipatsa mapesa, mndru nanipare yadje apvo she chariot de Gaulle. Heni mndru yanipatsa mapesa djau, nanipare, ba ma mdjoro ha maudu niwaswili yo shao. Ya mi ntsina hata mba wakati, mwana makarimu, heni mndru niyo. Heni mndru niyo eka unipatsa mapesa. Eka unipatsa mapesa nipare. E numéro yangu yotsoka yapvo. Heni mndru niyo, ka mndru anipatsa santimu. Mndru nanipare ba mdjo waswili Farantsa. Heni mndru niyo, nanipare. Eka ngodjo mndru niyo, mnike telefoni. Mnike telefoni yanipare. Welewa hadisi bo mwana makarimu. Parce que hwendjeza mna hindru. Parce que pvanu ngapvo wanadamu, eka waniwono tsidja hunu, anifanya ndrongo handza wado hindrini. Hata ngapvo mwanamshe. Ngapvo mwanamshe nawa hina mdjiya, yoka Brest. Ani ngapvo mwanamshe nawa hina mdjiya, haka ndjiya nayi. Ngwelezo na kwandza nambe. Tsiwahi tsi mgarde okana mdjo na mtowe roho Brest. Andjo na mtsingo henda. Ngwelewa mtsingo henda na bale wandru rimlocaliser Brest rimtowe roho. Ngwelewa, sha, helewa hadjuwe mndru yako ndjiya. Parce que, pvanu ngapvo wanadamu, handza juste, eka wono ngofa ndrongo, wadu ukaza ndrabo. Welewa ili wo pike, pike, pike. Wadu wazo kana mimi ngami prêt. Na mimi mamrudi na bendro. Tsifanya contrat zindji Komori pvanu. Parce que tsifanya contrat ya harimwa équipe ya Twamaya, tsirengwe contrat ya ena. Bo mwana makarimu mrudi nambe. Wa Komori wo ngwadjuwao. Mi ngami prêt, e mwana mkomori alawe roho Farantsa apvaha. Ngami prêt, parce que mimi tsirenge contrat, ngamina besoin ya mapesa, ngamina besoin ya ndrongo, wandru mlo Bretagne, ngami prêt, ngapvadjo ulawa roho Bretagne. Ngapvadjo ulawa roho Bretagne. Wo, tsufaso wa Komori ngamdjuwao mi tsi mkomori wokana, ana mdjo kofanya décision halafu pvake, ana pvake wana mibalbal. Reka mwanamshe, reka mwanamme. Heni mwanadamu udjo ndjiya place yatsu ladhimu, ngodjo elewa. Ngodjo elewa namna zenu ngodjo kokaya. Eka mndru nguniyo mndru nanipare adje arécupérer mapesa haya. Eka mndru anipatsa santimu, mndru anipare numéro 06 03 24 46 58. Eka mndru anipatsa un euro, wendji, wendji, heni mndru hata hunu Komori, wono watsu wensha malene. Zo kula undrabo. Tsu wensha harumwa ze crédit. Sha mimi yo tsi ndo upande wahangu. Heni mndru niyo yanipatsa santimu nanipare harumwa 06 03 24 46 58. Ndzo chariot de Gaulle, eka ngoniyo. Voilà, hau ndzo Bretagne. Ba mi maudu, eka tsi waswili, apvo mtsingo wandise nkomba direct, ngartsingo wandise nkomba da mi no wandru wahangu. Na apvo mimi tsiwambiya nukani, namna nkomba yakaya. Yo tsi nde namna nkomba idjo kokaya apvaha bo mwana makarimu. Parce que apvaha ngapvo besoin ya mapesa, ngapvo besoin ya ndrongo zindji, sa ritowa ze roho zatru fidiya. Heni mwana mkomori ngapvadjo, ngapvo shindao. Imma ze ndrongo ngazikiriyo, imma ze ndrongo ngazi. Heni niyo, ntsu kwandza nindjeze mbapvi yapvo. Haukana, unu usiku mhuu haku, parce que ngamdjuwao kana, ana bo maha mindji, toujours mi tsoka Farantsa, we tsoka hunu. Apvo si tsoka en direct na inu. Bese inu première fois rikontsi yo randzilo wakati na hadja rikontsi yo djau rihadisi. Wo wakati, rimwambiya nundro kana, unu mwaha, toujours mi nde nakodo fanya ze intervention amidja. Sha kapvatsi zadjiri. Parce que ngamdjuwao kana, ana mbo, e mwanama, wo ngodjo ka wenge na hazi zindji, ngapvo ze mashuhuli, ngapvo izo piya, na apvo toujours iyo nde hazi, apvo ndjadjo djuwa ya, ana bo ritswangajana, na apvo ngapvo hazi zofanya, iladhimu yake harumwa hazi, hata wakati zenu ngodjo ka za muhimu rike pvadzima. Sha ngamdjo ka kapvatsi hata mba ndrongo yadjiri mwaha djana, ze hazi kazidjaka zindji. Ze hazi kazidjaka zindji, Iyo nde mana raka pvadzima, raka pvadzima, raka pvadzima, rakodo dungana. Omwaha djana tsiroha pvatsina uka rifanya bilan. Ze ndrongoo zipviri nayi, parce que ladhimu eka wandru wafanya ndrongoo wandru ufanya bilan. Hata eka wandru wakana mba hindru wandru ngwarohao, toujours wandru ufanya bilan. Tsisihi, tsisi Komori, ngwadjeli hata ze ndrongoo razifanya mwaha djana, nizo rifanya unu mwaha. Ani bo mwaha rifanya ndrongoo zindji swafi. Tofauti. Rifanya ndrongoo zindji swafi, swafi, swafi. Amshukuru Mwenyezi Mungu. Yapvo izo wanadamu wakodhwani, tsi ndizo wandru wadja waparisa. Sha mshukuru Mwenyezi Mungu, mrudi ndedje Mwenyezi Mungu, nipvoshe marahaba, hauka ze miadi nazirenga randzi Farantsa, tsiréaliser ye rêve yahangu, yapvo apvaha ndo urudi ndedje ina ngaro wandru walo Farantsa ri, ido pvesha ne mapumpumu apvaha. Wana makarimu ndjiya rido henda mbapvi. Yapvo mimi ohendjeza mbapvi, nilawe harumwa ye sujet. Eka djo haheza ledji, amba ukana hene mndru mwiyo santimu ya mpare. Na nipare ya yo ngena fasiri, yapvo tsi mi ngamdjo, yo ngena fasiri, parce que pvanu ngapvo wandru ikao wadjihantsi ukana wandza wamenye mwanadamu. Naam. Djo, tsawe, tsami, muparisa appel. Naam. Za wandru ikao. Naam. Mimi uhisi wami tsorambwa ka wanda wala wandru ikao. Naam. Wo wadjihantsi, naam, ikao unu mwana Mkomori. Naam. Uliona ndrongoo yafanyao uivivu. Parce que problème ya Mkomori, tsi pia. Naam. Tsi pia, shelea. It's okay. Nusu, naam, nusu wa Komori, naam, wona uivivu. Ouais. Leo we mwananyaho, yalona mandrongoo. Naam. Zabari iko uwo ngadjalo ho winguni, sha uha créer hafanyao. Naam. Tsofanya pvaha u créer, ushinde uhundre bahati, hau uombe. Ouais. Sha ngodjo roho mbi, ngokana raji, naam, wandza umenye. Halafu ila ngiyo na fasiri, parce que ngapvo wandru, halafu pvamwe mdjarudi nambe tsena. Naam. Mndru na tsiparo djo nipa, bon, tselewa, djo, eka mndru hanipara, parce que yapvo mndru harambua, kaya ngoniparo mimi, holiho mi mwananyaho. Parce que kano subutu anipare. Voilà. Kano subutu anipare, kano subutu. Sha yapvo, pvanu, ngedjo ngwa ukana, djo katsoneha. Hau katsina telefoni, hau yotsisa telefoni. Sha ngamdjuwao. Ze numéro zangu intervention zahatru pia. Na mwone, ze video zahatru, eka ngizo djana. She mongo numéro yotsukaya. Numéro yotsukaya. Riadjo ria hangu. Yapvo nge namumpare. Namumpare. Sha mwelewa, kapvala mndru ngupviro hangu. Ari pvala yanimenye. Yandzo yamenye. No kapvatsi mndru djo shinda yamenye mwanadamu, kapvatsi mndru djo shinda yamenye. Djo usoni mwami. Naam. Oliho nganidjuwe ye mwanadamu, tsi mnyeshi ngani mnyeshi. Yapvo nge owakomori narihentsi oroho mbi, narihentsi ze twabia zakana mndru yainge mwananya bure, narohe iho ba, bon, iyo tsi nde mada yarihantsi pvanu, sha ika wadjibu ritsonesa mbapvi holiho, nde ze ndrongoo heli zilio. Esha rihantsi pvanu bilan. Bilan. Non, non, sha, bo mwana Mar Karimu, kayiri sindjishe inu. Bo mwana, ishiya ndro, mimi Komori bo mwana Makarimu, ngamina magari, magari manga, magari matsanu. E magari ngamina Hameri. Ngamina Range Rover, ngamina Mercedes, ngamina kamuni yo, ngwadjele Hameri tsa inu pvanu. Mercedes, Range Rover. Mndru ba ngalidjo dja lihuziwa yalipve, yanikiwa. Hau mndru yadjarenge dzima. Hau kangiyo kivala ne mapesa. Kangiyo kivala ndzorenge batsa yanu. E magari ngayo omoni yo. Ndzorenge mkana baraka. Parce que maana, ngodjuo. Ana bo, anu wambiyo ndrongoo. Ngapvo wandru, wakatahe ze mfi bo Karimu. Tsendo banki yangu. Tsende tsitowa 15000 euros. Ana bo tsitowa 15000 tsizidjaza shaseni. Tsende tsirenge mwana mshe uko ka mala mbilo Lorient. Tsende tsizinika mbaba, mbaba wa heze mfi ze tsiko waza watanga mina video. Bahi, tsende tsundrwa ni problème. Ana bo wakati nondrwa ni problème harumwa ye, ana bo autoroute, e gendarmerie idja. We gendarmerie yahadja ze mfi zila, hata wakati tsika harumwa filmage, tsiko filme. Wadja, wanambiya uka nge bidi nitowe 2500 euros. Parce que wabaliya wapveha madomo, yakodja djuse le camion lila. La dango la sogo bole. Voilà, zabo, parce que la kale djo shinda djusiwa. Tsikotowa 2500 euros, imara ndzini honese ye facture. Idja ze mfi zila, tsirudi tsikotowa 3000 euros zende zapvisiwa. Hasara. Hasara, zende zapvisiwa. Apvo tsitowa 6000 euros direct. Ye mbaba mwinyi ze mfi, hamba katsutsaha yazidjuwe. Na we ladhimu, parce que tsi perdre plus ya 20000 euros, 25000 euros. Le gari lahangu la ngamiya, lalika 5000 euros ye camion. Engwele hadisi, apvo piyo plus ya 30000 euros yende, magari yende, ana bo ze mfi zende, ana bo ntsina nahundra. Tsishemeza wa Komori kapvatsi ya. Yani Julia Shawiri. Na ngono, ana bo, eka Mkomori adja ulu gari nami, yo udjo urudi aredjei hamba ngwandzo arandwe mapesa. Izo kola undrabo. Est-ce que mi kamrande mapesa? Mi umrande mapesa, na yo kekiri. Mdru adja hula gari yende South Africa, mwezi, wallahi, mwezi. Ngodjona. Bo mwanama, mdru adja hulu gari, hende afa, angalia. Angalia mapesa hayo, ezo ralinga. Yo tsi kolitwa, izo ralinga. Yo 3050 euros. Wodjo djo soma apvo. Ndeli, izo 3000. Ngwelewa 3050 euros. Tsa ye wondo, Ali Saidi Abdussalam. Ngwelewa nitsikotwa 3050 euros. Nitowe na 2500 euros. Pia inikuta 6000 euros direct. Halafu wa Komori, wandru walo Bretagne, de malhonnêtes. Ze mfi ya mdjo dja iyo, ya mdjo bale gendarmerie udja iyo, kapvatsi udjo ula mfi. Owa Komori, wafanya makwatsuelewa, baada tsila tse mapesa. Ilazimu mbaba arenge mfi, yanike, ni récupérer mapesa hangu. Ngwelewa hadisi. Halafu, welewa djusi izo kana, ari mbaba, ari ngutsaho Joestar ne mwanamshe uwo mapesa. Sha, o wakati mi nilo na besoin he mapesa hangu, owa Komori wafanya makwatsuelewa. Ngwelewa hadisi bo mwana Makarimu. Le kulushari la mbaba liko uza ze mfi. Wani mwiyo 15000 euros. Ani mwiyo 15000 euros. Mimi nodja Farantsa, mtsingo bale gendarmerie rende ho. Waezi. Kapvatsi mwanadamu udjo ula mfi. Na mtsodaza mdje mdone dega ndjo hifanyo haye ze mfi. Na mtsodaza mdje mwone dega mdjo hifanyo haye ze mfi. Parce que nga wanadamu walo Bretagne, yanu hambiyo bo Karimu. Naremwa wani dungu wani kaze pvahanu hata randzi bese randzi 2016 hata na le kwadja shinda. Halafu waono toujours nga mtsingo henda grâce ya Mnyezi Mungu. Halafu ngo utsamba pvanu ari wanipike. Mndru kaledjo shinda anipike. Parce que mi ndo wiyo mbaba 15000 euros. Hauka mi nde nabale mapesa cash na yatowa caisse d'épargne. Nako yabali ya nde na yanike anabwe le kulushari la peu hilo. Ngwelewa hadisi, halafu ngazintabishao ngasina maha mindji parce que mapesa hangu ndjahundra. Halafu tsi huru nga mwanamshe tsuwo, de malhonnête, voyou ka Brest. Tsidjo utowe roho. Uka Brest, Brest, mimi nde na créé Brest, hauka mi tsirumisha Brest. Ye mana wadja Brest ndami. Ye mana wadja Brest ndami. Hauka mi nde na créé mdji wa Brest, narumisha Brest. Halafu wese pvala kwandza ndjiye sha kadjelewa. Mrudi niwambiyo ka mdru utuba harumwa ukumbi, ana bunu upwesheo. Nihoneso kana mimi, mi mwanadamu wa peu. Mi mwanadamu wa peu. Parce que pvanu nga, eka ngamwandzo. Mi mamdjo udjubala wandru rutube harumwa ukumbi. Rusapade. Rihoneso ka kutsina mbapvi pvanu udjo ushinda wende. Mimi tsikwandza neso kana. Mimi. Pvanu yo mi, we ngwadjo kwa Komori, ngwadjo kaide namna mkurungu. Tsiko handza, nambiye, nambiye. Parce que nga wanadamu. Walo Bretagne, de malhonnêtes, jaloux. Mimi tsidja Komori, tsifanye zo nakwandza nifanye. Tsiwaswili, owa Komori wadjibiwa. Halafu mimi hadisi katsi waswili Farantsa. Tsi préparé wandru ngwadjo dja aéroport. Hata ndjo waswili Farantsa, oha eze mfi, ngarendo raba yo ha eze mfi. Kapvatsi mndru udjo ula mfi, kapvatsi mndru udjo ula mfi, hadisi ise ise. Narcadre ye hadisi rilo nayo pvanu. Naam. Ngamhisi, non, non, ye émotion lo nayo ukana, naam, zintsi ndrongo, naam, zintsi ndrongo nya. Oui, bien sûr, parce que angalia mwana nena na toa plus ya 30 000 euros. Halafu natsundra hata mfaida. Halafu ngapvo wa Komori, yangaliye jeune wola, malhonnête wola. Ngapvo wandru mwala tso wakati wanyu. Ngapvo wandru mwala tso wakati wanyu Farantsa kamtsina hata mafaida. Madjindru, mlo Farantsa, maha 20 ya kamili kamtsina hata bisikileti hunu. Halafu ngamfikiri wakari wala ngamdjo kwandza mpike mwanadamu. Heni wakati mndru yadja Komori, wetsuona mwanadamu apara Karimu, pvala djo, epvanu, ye, mimi, ukari. Ima, anu hambiyo ndrongo. Eka imara ndzira hartsi rohoye. Imara ntsi bo Karimu, kartsu roha hata mbapvi hangu. Wewe, ishi yangu. E numéro hangu, wewe ze numéro zaho zo, we kudo zitria harumwa internet. Ze numéro zangu ndizo mi niko uzitria. Ze numéro za heni wakati. E numéro hangu 06 03 24 46 58. Ye mbaba mwinyi ze mfi, wakadjo subutu adjuse telefoni ya hangu. Ye mbaba mwinyi ze mfi, wakadjo subutu adjuse telefoni ya hangu. Parce que wungu djo kani mtsaho. Ani mtsaho. Ye mbaba mwinyi ze mfi. Amina dossier, e dossier yiyo, ngiyo gendarmerie. Swamahani ba, ishiya ba nirongoa mkana baraka. Anirongoa mkana baraka enda ala loretse bêtise ya mrongoa. Ba ikila ko mlango wa wandru, menyu mlango wa wandru. Djo, na roho hiyo. Wende ya mture mo katambe. Pare polisi uji. Kake dja urenge ndo funda. Wende ndo mradi ndini hunu. Djo, djo, sorry. Ona faida. Ne polisi, udjua polisi na wiko mwana. Na mswami ba ngamdjokana, ngamdjoka zeno ngo izo. Usubuti udo, udondea, jo. Udjo polisi na hu. Jo, ngasi live. Natsi nde mwana mshe ola mdjawi. Jo, Maranzi. Jo, Maranzi, ba, angalia, ngono. Ne polisi, polisi ya Komori yo ngo idjulo lao. Shiyaranzi. Jo. Naam. Kawa wangalie écran iyo. Naam. Zaidi ya wandru 400 na ya wandru yapvo. Naam. Wonge kairiri djikalme. Bo eri mlawe ba woye wo mndru wa hila. Jo. Naam. Kawa angalie écran. Naam. Parce que pvanu utsionekana pvona kantsi nda mi nawe. Naam. Sha pvanu rikantsi nda sina ulemengu kamili ngauridungao. We ngodjuwa. Swambia kaya zaidi ya wandru 400, ngaratsahe 500. We kari. Nge hosoni ho ngaridjoenda taratsahe wandru zihwi na zihwi. Yo nde heli mitsorongowa. Yo kapvatsi hata, hongo wadjo kaka watsiza. Nge narizie, narizie sujet inu, mana wa Komori, ngamdjo riswamihi. Naam. Mana ngamdjokana, si wandru wa nkomba, kawo inu nkomba, façon ngwadjo kaka kapvatsi zadjiri, parce que nde namna mikorongowa. Kapvatsi zadjiri. Sha si kautsaha recadre. Naam. Recadre ye sujet. Non, non, tsoko ndjia mna hindru, apvo pvanga ndo randjia harumwa ye sujet. Randjia harumwa ye sujet. Tsoko ndjia mna hindru kana, an, bo heni mwanadamu, heni mwanadamu, uliyo ngudjolipara harumwa ye numéro hangu. Voilà, ngudjolipara harumwa ye 06 03 24 46 58. 06 03 24 46 58. Mndru yatsipare kari mndru nanipare. Para harumwa ye numéro hangu wamdjodjusa. Yo WhatsApp, 06 03 24 46 58. Ok. Welewa hadisi? Yapvo nge. Naam. Ngariredjeyi harumwa ye mada ribaki harumwa ye sujet. Naam. Rimwambiani ukana ye masihu ya leo. Naam. Ridja rikentsi pvanu. Naam. Rifanye bilan. Naam. Baanda jo hala manga hadja ha mara ya pvili. Naam. Izo ikao nde za razifanya, razienshi, mwazienshi. Naam. Ili jo yadje yalahe wana wa Komori ukana, naam, ye séjour yahahe, ihisa, no ngedje ihisa ukakatwi, sha ihisa, pvanu Komori haoredjei Farantsa. Apvo nge nde utso uonesa mbapvi, naam, izo rafanya. Parce que fasira bilan, izo ndizo rafanya. Ouais. Handani handani, nde utso shukuri ya Mungu, ouais, yadjaaliya ye shuhuli ya mdzadze hatru, ouais, yapvira ha undro. Yo nde bilan handani, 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 ouais, dju ya la manga yadje yaloza. Mmono directement hola aéroport, rindjo dahoni, mmono ezadjiri. Ouais. Mmono emakoko, ematati, ematata, heli wahima, warengwa. Nezafanyishiha, tsi mpaka ndo mwambiani, kaya watolwa djau mmono. Mana ndrabo hafu, yambwa kaya mndru shiya ndrabo, sha mkadona ndrabo. Yo nde bilan ya mwando ikao kandza rimnikeni uka alhamdulillah, ye shuhuli ya mama, ipvire ndo, randisa rangu ledje leo, hata idja zindji, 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 hata mmono, omwisizoni, oukumbi. Ba hata omwisizoni, mmono ze kurubati ye mze yako, ila furaha, mahaba, ndena mdzadze wahe, no wadzadze wahe sur place. Yapvo nge shuhuli ipviri ndo, ikantsi ndo, rilawa harumwa shuhuli, riredjei Moroni, rikontinye ila combat. Naam. Ika nkomba, iyo ikandisiwa rangu mwaha ula, sha izafanyishiha mwaha ula, tsi nde zifanyishiha, mana mwaha ula, eta ngedjakaya hakuu. Ouais. Yapvo nge zindji zabaki, bidi zifanyishihe, oliho o wakati usa upviri. Ouais. Yapvo nge, na upveshelea marahaba. Ouais. Ho mso parrain, no ndo wananyasi ikao, warakompanye, ha ukubali ridje rike pvwadzima, ouais, rangaliye wananyasi wala. Ikao ngapvo wandru ikao, wori ni harumwa ze commentaire kara, hari tsi ndjema uhamba wadjufumu, ena bendi. Ena be mlozi, ena be badi, bon, wala wako hamba ikangwa wonda we pvadzima no wadjufumu. Voilà. Utsambe mdjufumu, wambe mnono wa Mungu. Voilà, si, si. Yapvo nge, tsikwanza nambe ka harumwa ze commentaire, yapvo nge, ngamdjo riswamihi, eka riko préciser, parce que mwamba ndo, risido préciser na opvala. Naam. Izo kweli mkana haki. Yapvo nge wala mada mesilamu hama ndasi, ikao wazalwa, walelwa, sha, e bahati, idja heli ila, zila pia mndru ufanya. Yapvo nge ika wanadamu hama nda wala, kedjako bidi watsovuriziwa djao. Yapvo nge djo harenge initiative, ya ukana yadje pvanu, yadje yatsahe wanadamu ikao halwa shimanga ma malade mental, ouais, ikao wotsi wema, wotsi sawa nasi, upande wa akili, upande wa roho, upande wa swiha, upande wa unono. Naam. Mwono ezafanyishiha pia. Zaidi ngaridjuwaza zaidi ya wanadamu hama nda wala watimizi 10, rashinda rawamobilize. Yo 10 na wa, 10 na ya. Randaru djau. Ushando tsamba zaidi. Ouais. Zaidi ya 10. Ouais. Apvo yo 10 na ya. Ouais. Dju yashinda yamobilize, mwono, izo dju yafanya, izo ikao. Harende wanadamu wala, kawarengeziwa, wakulwa zenyile, wakulwe mafuu, hata wakohosiwa sur place pvala, wanikiwa nguo, wanikiwa shahula wali, wanikiwa mapesa, wabaliya wende warumia. Izo ndizo ikao lazima rizishenkeze. Rimwambia kani mbila. Mmono. Rinjiya harimwa mdji wa Salimani. Tsimwambia nindro. Benge na mdjaniona sha tsika pvala heroho. Mana tsimwambia nukana, ridja, parce que période ila, ngudjaka wakati wa hiyasa. Ouais. Mimi, période ya hiyasa, buka na hazi zindji. Ouais, ouais. Parce que mi ngoni neze hazi zahangu, à part ze conférence de presse, ze réunion, ze intervention, sha ze mashuhuli, izo hazi kao muzifanya hakwaku, eke mashuhuli yadja murengwa hakwaku. Yapvo nge mashuhuli yanu, kao yo miadi narenga neze famille za wandru, ika obligé, rikarte mbapvi. Mmono rende Salimani ya Hambu. Mmono zafanyishiha. Mmono omsaanda watolwa. Mmono ze équipe zavaziwa. Rangu pvo dju hata pvontsi. Ze tenue mbali na mbali, ye mablouson, ze chaise, izo pia. Izo mmono. Mmono. Rinjiya. Ikao pvafanyiwa ndrongoo zindji harumwa mdji wa Ikoni. Ikao tsipaka rudo zamba, mana zinu ngapvo ze projet. Ikao ngasina projet ya mashama ya ngoma kitamaduni, ya ho mdji wa Ikoni. Ngasina ngapvo ye projet ya ukana mahadisi raifanya, ngasina crèche ya ukana wanu wandru washe warenga nyumba, haulela wana. Hene mndru ikao ngena mwana, wewe ngofanyo hazi. Kusina wakati ngodjo bali mwana haho wende pvala, mwana haho yangaliwa. Eka ngwena mwana utso mwema ngodjo izo pia. Djo hashindi hapvirilio malani ho, rifanya ndrongoo ikao, tsi mpaka rambe djo kama apvo, ngarifanya upvo apvo. Apvo nge mmono, ye contrat kauli ya isinye harumwa omdji mtukufu wa Vuni, ze matériel ya zibaliya, kao tsi mara handa, mmono omwaha ula, sha ngamdjo ka Vuni, iho nde mahala ya someya, nde mahala ya zidi ankili, harumwa eshiyo, mwele pvala shiyo la Fundali, ho Vuni, apvo nge ika wajibu wasaidiye. Apvo nge hadja, hafanya mahadisi. Pvandru wa mwana ika mahadisi ya pviri ndo, e signature isefanyishiha, harendeha raisi, baanda mwaha, ouais, mwaha. Baanda mwaha, hau présider ye équipe ya Twamaya Club ya ho mdji wa Vuni. Apvo nge ngarongoa djana la waiza, omshirikiano uwo wendeleye, rishinde ritimizi ye miadi iyo, djo, ngodjo roha pvanu yandje Farantsa, sha ngamdjo ka pvanu, mana ngapvo ikao, ngapvo zilo pvanu, djo ukao, ngazidjo kofanyishiha, yapvo nge ngamdjo ka harumwa omhono mume wadjo. Hata eni mwaha yadjo waswili pvanu tsena. Oui. Yapvo nge, Wakomori, karidjakana zindji, karitsusa rimrengeni wakati mwindji, sha rimwambiani ukana ngasi harumwa nkomba, kao ngiyo continue, ngasi harumwa mbwana, ikao heni mwana Mkomori, heni shababi udjihisi na nvuu, heni shababi urespire, heni shababi ikao ngena ze nvuu zahahe, ketsu ladhimu yalale yahafa. Nge bidi yadjitsahe, nge bidi ya créer. Mndru natsilewe 50 euros djo lawa manga. Mndru natsilewe ukana ngodjo ula kentsi pvo Kalaweni, hau pvo Badjanani, hau pvo msiru djwa Shamado Magudju, yaone mwananya apvire pvala, pvo mwana nike mna radjana yao. Tsi djao. Mndru ngena nvuu, mndru ngena ankili, ye ankili ya mndru naifanye hazi, ze nvuu za mndru nazirimishihe, narifanye hazi, narilime, narilowe, naripvuwebwe, naritsimbe ngaya, rifanye hazi, ritawe ndrongoo za ushafu, za ukana mndru ado menya eza rengeziwa, ado hiba zindru za wandru, rasi rilo hunu ndani ranyimle ho pvondze. Alo. Ngamwamini ka izo ndjoko zamba pvanu apvasa, djo mkini zishoke wandru, mbapvi mana ngaronao. Alo. Ze dégâts zifanyishihao ho pvondze iho. Oui. Ngamdjo niswamihi, mana tsamba ndro, izo ndjoko amba apvasa, izo mkini zishoke wandru mbapvi. Na rizambe, ili zidjo changer, mana dhuluma tsi ndjema. Shababi ulo manga. Fanya tartibu. Benge wende wanikiwa metera 300 ya walwa mabomu wende walime. Hau wende wanikiwa mshana wa metera 1000 wende wautsimbe. Sha utsione. Pvanu wa mndru akaya benge kafiri, kafiri kudjamba mdhulumu. Utsione mndru nda hantsi moto wandru, wende ambe ka mwendo wa uvundze la kile udjuse, uibe magari yanu, ngauna izo pia kazi. Nge mimi, wo mna, ndrina tsuku mvuriza, sha ndjadjo andza nindjiye homoni, mana Mkomori, eka ngwambo ze kweli, yotsu amba ukana nge nguposheo, ngwambo nayi, sha izo ndeze kweli. Ngamwamini djo nge Farantsa, katsina ze twabia za ho wana wa Komori nusu walo nizo. Djo ngena entreprise yahahe, ngamwamini heni gari ladjo la pvanu, ilo gari lapvira ha ndzia za kihaki. Reka gari, reka ndeheni shombo. Apvo nge iyo nyasuya ikao lazima ridoshelezana. Nde mana amba kaya shababi, continuer nkomba. Ndapvala pvwahahe. Bayi nge usaswa nyanko miyo. Emaho miyo ngayalo wao. Raili ngo respire. Continuer nkomba. Apvo nge holiho ngami pvanda mne mwana make tsubi nirenge makalima mendji holiho. Apvo. Ngasi pvanu. Hwendjeza. Ila wahamba kaya tsubi. Wewe unarisondomela. No, no, hwendjeza, hwendjeza mbapvo mwana ama, sha amba epinda. Ula, wewe, sujet iyo, yo aba baha, yo esa, pvala tsika obligé. Parce que ile ka muhimu, wana bo, heni wakati, parce que mimi ngwadjela, pvala pvo nakola wa Farantsa tsifanya direct, tsamba, eka tsi dua zanga pvo mndru niyo, ngudjo nipara. Voilà. Elewa zina kwanza. Harumwa bila izo na haba, voilà, djo kaka pvo na diwaza. Harumwa bila, ndo kana, ngodjuo kana, ana bo tsila wa Farantsa udja unu, ye puwe ya mwando, ridjerilo ze mama. Mashallah. Ngwadjeliya mama pva hasali pvile beya. Baba ni hangu kano hundeya. Koko nge tranquille. Koko hangu nge tranquille, opvanu yaliyo. Hauka hali pvile beya, ishuhuli pviri ndro. Ça va. Hadjiviwa, apvapva ngudjo djuwa hwenda, ende angarele beya lahahe. Mama ngu tranquille, hali pvile beya. Ilo dala beya la Shingazidja. Mwelewa hadisi bo mwanama. Ah, okay, okay. Iyo nde yaka muhimu ngono kana, tsirenge wakati tsika uzi iyo. Ndjako kirudja Moroni. Tsiwambiyo kana, tsina hwenda, tsina hwenda Moroni, rane djatimize shuhuli. Parce que il faut nikentsi uzi iyo, e shuhuli timu. Timu. Tsibakisho uzi iyo. Hata mpaka ishuhuli ikaza kifu. Ikaza kifu. Abilise ngo paro. Ha? Mwishiliya. Abilise ngo paro. Au domo to male na uhantsi. Samahani ba rumizo pvanu ba idjo kirika moto tsu gari ya mama. Na, naam. Naam? Naam. Oui. Amna hazi pvanu, Salmina. Ah, ngasi na hazi pvanu, amna oui, tsurambua hadji, mon frère, tsurambua, sha sa na hazi pvanu. Hadji, ngamtimizi pvanu, ngamdjo uorenga. Ngamdjo timiza basa, okay. So, djo, kasi yangu, ngamdjo kaka sa, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Nyangu. Ngasi mwa, bon, naruwe bala tsikana bata, bala narindjia, wenda. Narende. Halafu, subhanallah. Ndo kana, yaka muhimu ndo kana shuhuli dja yi. Voilà. Ipviri tsibakisha uzi iyo, ndjako roha, hata ritimize shuhuli, uonwe namna ukumbi wa, wanona, e mwana ndja dahoni, ze ndrongoo zipviri ndro. Alhamdulillah, ipvo zapvira. Rende za Tumvuni, rende rizunguwa, rende Shioni, rende riono watoto. Na pvala rika rifanya programu yaho watoto, rika rehantsi ukana ngaridjo enda direct Mvuni. Sha ba nde shuhuli ka hindrini, ndjenda Mvuni. Tsibakisha hata shuhuli hisa, wanu wanama, wanambia ukaya pvo keri shuhuli hise, wala o Shioni mafundi. Shuhuli hisa rende rizunguwa. Razunguwa, o wakati wa pvili ridéplace enda Salimani, rende ritoweza Salimani. Rilawa tsidja ho mdjini, ho mdjini hatru, ho Mvuni. Ridja rifanya izo, ridja harumwa wadjufomo wakadwa mwando, urudi riredjei harumwa wo, o wadjufomo wakadwa pvili, urudi rindjia harumwa ndrongoo zindji, ndrongoo zindji. Welewa sha ngapvo ngodjo ka ndrongoo, ngapvo ndrongoo za tsudjo zamba pvanu. Ngapvo ndrongoo tsena zahadisiwa, parce que ngodjo kana, heni sara dja pvanu, voilà. Heni sara dja pvanu su hadisi la sina ndrongoo zindji, ohenda rudi ridja ribaliya. Alhamdulillah, karidja paro ta ndrongoo ndziani, ka karidja razi, zifanya. Heni ndrongoo, heni wakati nilawo Farantsa muroha na projet zindji. Mshukuru bo mwaha unu, ze projet zifanyishiha zindji, alhamdulillah. Ze projet yaho wadjufomo ila tsi projet nyangu. Parce que ngodjuo kana mdjufomo déjà, mwana mshe wangu yanambia ukana, haparo remo wakati ambe ni mdjufomo mwezi wa tano. La risque rarenga. Welewa, ila tsi ndrongoo nyangu. Wewe hone namna nafa ila mapumpumu hula. Hula na ubini, Caltex. Ari bwana tsolo dingwe uhadja wa savate. Wani tubisa swafi bo Karim. Na bwana Tsola ari mwarabu ola yakadja hunu ari ngasina maha 12 le Tsola zaka parti ya Mvuvuni hunu. Bahi rishindi rimpvuwa. Halafu ye bila yo tsi, ketsi hambani. Tsidja alhamdulillahi. Kiasi, alhamdulillahi, idja, wanama wanidhaminisha ekipu, anombo Mnyezi Mungu, baada wanika umwaha wa 2024, bo Eri, swamahani ba ngarongoa bo Eri, Eriki, ngarongoao pvanu swamahani. Halafu yo tsi ndrongo nyangu bo mwana mahore nga dhwamana. Sha mi tsamba uka ibazi yangu problème, pvanu pvalo problème. Après ndrongo za dhwamana zindrongo nadjweya, parce que udjo kana, tsikana ekipu ya Soleil. Eza pvili mi tsidjweya, ana bo ndrongo nirenge ndrongo zindji nzifanya, apvo mtsingo ona mba ndrongo nyangu, ana bo ekipu, neke ndziro hata mtsingo ona ma ndrongo ya mafiti, parce que ndrongo sana sana nadjweya. Eza pvili o mwana makari, mi udjo kami kado babuha. Eka tsirenge ndrongo toujours nga wandru wako wamba ola kano shinda, ola kano sadja, ola kano. Na apvo mimi tsoroha na victoire. Parce que hama nde namna mdjuwao, yo nde namna yakana mtrume. Mtrume toujours, izo wanadamu wandru wako fikiri, izo tsi ndizo, izo wandru wako do fikiri, tsi ndizo yakanizo. Izo wandru wako amba, izo tsi ndizo yakanizo. Apvo iyo, yo dalilu ndjema. Eka hwandisa ndrongo wendji, ngapvo watsuzi amini. Franchement, ila ndrongo ndjema, parce que ze ndrongo zo waswili. Sha eka wandisa ndrongo harumwa 90% ndrongo wazi aminiyo. Apvo ze ndrongo zo udjo usiswa husuda. Ha wandru wazireme hanywa zo kazikiri. Sha eka ngwandiso ndrongo heni sa ufanyo ndrongo. Ngapvo wandru watsuzi amini. Pvala ze ndrongo zo ukiri. Ba imi mi heni wakati nifanyo ndrongo mwana makarimu. Toujours ngapvo wanadamu wotso wala dja, wala za. Wono ka wanadamu mdjufomo, djo kami ukubali kami mdjufomo. Mdjufomo, djo kana heze ngu, wandru wambe, kana wandru wambe, ola latse baswara, ola latse kaseti, ola hindri. Na mimi mwana makarimu, ngodjo kara ndzela wakati nazala mi ndjaparo vura msi. Ndjaparo vura, ba mi tsi mndru hata ndrongo za plaisir. Kwelewa, parce que pvanu mndru mvura msi yo hata utsodjo pveza umwone. Ha mndru mvura banga mna vinyu watsodjo déconner. Sha mimi ze ndrongo zahangu, nde éducation financière. Nishinde nisaidiye wana Komori, nisaidiye nundre mafadhila. Halafu mimi yamshukuru Mnyezi Mungu. Mshukuru Mnyezi Mungu, uya naswilisha Komori, nadja nahundra mahaba yangu ndami no wana Komori. Parce que mudjuwa ko wana Komori wonandza. Mudjuwa uka ze jitihadi zahangu, ne namna nikodjitoleya usoni mwa wana Komori, wana Komori wonandza. Murudi tsambo wanadamu walo Farantsa. Kale mndru amba ola mdjufomo nadja unadja. Naritsotsinze biye ndami naye, ridje hunu mdjo mtsindze biye, ridje hunu, nimbale harumwa gari lahangu, rende rase pvontsi Volovolo, rende he mindru randzi Volovolo hata daupvila Magudju hula. Ridje rione ba, ama minu hola Volovolo hata Magudju kano hundra mwanadamu hata tswamba yedje. Ingwelewo za kwandza nambe? Hata kano hundra mwanadamu hata tswamba ye pvala we. Ye wendo, ye wo parwa ndo, hau yatsomlauliya ba djambe we mndru indi indi. Welewo zina kwandza nambe? Yapvo mwanama pvanu embepvo inu ngiyo duniani. Ngapvo embepvo, ngapvo mndro wa jahannama. Pvanu embepvo, randzi ndo wakati ufanyo ndrongo ndjema. Hasibabu ya Mnyezi Mungu. Bahi ila nde mbepvo. Parce que ngodjo ziona duniani rawe djalawa. Heni wakati urendo nayi. Ngodjo ziona duniani rawe djalawa. Eka ngofanyo ndjema ngodjo ziona. Ngofanyo mbi ngodjo ziona. Ngwelewa hadisi, mimi tsidjitoleya bo mwana makarimu. Nidjitoleye, ndami no wana Komori rende usoni. Apvo ke ntsina woyi, ntsina woyi. Mimi nukudjo djuwa nrende daba. Bo mwana mi ndjaparo djitswa. Parce que mwana makarimu, ridjulana, sha mimi tsi ha Farantsa randzi hale. Ba itsi ha Farantsa mimi mudjitoleya, mi kadoka mhara horenda zema. Musaidiya, la tswi, ola mdjinga, ola utsodola tsa mapesa, ola djulungwe, ola mdjufomo, ola pete kablo. Engwelewa hadisi, napvo, kaudjwandza wangaliye, ola kwamba mi mdjufomo, anapvo hata, yeka kasa wanami. Welewa kumwona, Mnyezi Mungu yotso msisa pvontsi. Ngwelewa zula kwandza nambe, parce que pvanu, lewe kwa bidi ni, tsidjo do djishangaza ukana, pvalola nrenda mdjufomo, sha nge hadjuha nami, hau nge namba ndrongo nitsoniyo. Sha ola yako nrenda mdjufomo, hau yako nrenda daba. Katsina hata mba faida. Pvanu ngapvo wanadamu wakusa hunu Komori, hata ukwadje tso paro djula kawasi Komori. Kapvatsi ya kukana hadja nao. Wala kapvatsi ya djo ona ndziani ya tsowa ole uliya. Amshukuru Mnyezi Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu, parce que zindjema nizirendao, zindjema nkozirenda sababu ya Mwenyezi Mungu. Ko kwangu kadja djola wa pvahanu, yende mba pvahanu, yende yambiyo kaye ko kwa Jostari, ana ukako ndo mwanadamu ya msutene. Ngwele uzura kwa nande, est-ce que yo tsi shukura? Yo shukura bo mwanama. Eza pvili ya mshukuriyo, parce que ya grâce ya hezi ndjema yahangu, ne roho yahangu, Mwenyezi Mungu nibuliyo makadara. Mwenyezi Mungu nibuliyo ndrongozi. Ngapvo wendji wenda Farantsa hanami. Wendji wenda Farantsa. Wenda Farantsa maha mindji. Na kwatsu shinda wafanye mbapvini nifanyao. Ngapvo wantrenda manga maha ya kada inusa. Ngwele wa hadisi, ngapvo wantrenda manga rane djazalwa. Ngapvo wantrenda manga wakati naka mtiti. Ngapvo walawa wantrendea manga. Na kwatsu shinda wafanya izo mimi nifanyao. Hauka izo nifanyao, idjo kiri pvatsanganye he madjeni watimizi 20, kwadjadjo shinda, ana bo wafanye izo mimi nikofanya. Ngwele wa hadisi, pvanu mi ntsutowa pvapvo, ngaritowao bila. Ngaritowao bila, parce que izo nikofanya, izo ntsufanya ha mwanadamu, mufanya ha Mwenyezi Mungu. Emana nadja mwaha djana, radja rafanya zila, narudi naredjei nadja nafanya zila, ndapvo kazila rikofanya ha Mwenyezi Mungu kapvatsi retour. Wewe wono kate magari yahatru si kardo yatowa hentere. Hauka pvala ngapvo wandru waduwa mbo kaya, pvale magari ala bese kari udjuwa wandru wala, hau yewe udjuwa wandru wala wakutowa, parce que ngapvo wandru toujours mibalibala iyo ngiyo. Mimi ye magari niko yatowa, hau heni mbanu ngo nikusaidia, ila mimi kadja hata mba mndru, wala mi ntsutsaha nidjuwe mndru. Eka tsi nsaidia mndru, mndru na nyongo wendzi ya indza, mi kamdji we kanidji. Parce que heni sawa saidia ha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu udjo udjibu. Mimi tsino ko paro djitswa. Tsino paro djitswa bo mwanama, parce que randzi mtiti ndja paro djitswa. Zendjema zahangu ne roho yahangu ndja paro djitswa. Mdru baro ma problème, sha yo uroha. Yo nde kibinadamu, mdru baro ma problème. Hauka problème ina duba, e namna na duba. E problème yahangu, ketsi sawa na problème ya mdru mwi. Parce que katsi duba baro ma problème mina mdru mwi, yo keka sawa. Parce que problème yangu yo udjo kanyangu. E problème ya mdru mwi yo udjo kandziro. C'est normal mwanadamu Islamu yandjia harumwa taabu. Hauka si wanadamu. She namna, eka tsi duba na ma problème mi hundra tartibu. Mwenyezi Mungu unibulia tartibu. Eka Mwenyezi Mungu hanibalila hunu, yo unibulia hunu. Bo mwanama Karimu. Ngwelewa bo mwanama. Apvo mimi ngamshukuriyo, ngamshukuriyo, ba mimi amwombo Mwenyezi Mungu, nife hasibabu ndo wana ndo Mesilamu, nife hasibabu ndo wana wa Komori. Hauka ze dua zahangu randzi hale, tsikomba dua, heni mbe hindru yahangu, ili wanu wana ndo Mesilamu. Eka ngamkona mba hindru, ana bwetsilwa ni wanadamu, Mwenyezi Mungu natsuirenga. Ngwadjele revu yangu ngekiriyo, si kardo kana bwabwabwa. Si hamba, si uduba harumwa ze action rifanya, ribaya ze hanyu, arudi rikontinye komba. Pvale zo nde ze habari, na kwandza noneso kana, ndjema kazi wolo bo mwanama Karimu. Ndjema mi wono mi kaduishiya. Mi kaduisha hunu, mi kaduisha fitina, mi udunga izo Mwenyezi Mungu yadjo udjiviwa. Pvangu mi ndjadjo paro djitswa. Yade mana ambiyo kana o mwanama Karimu ngasi pvadzima, ridungana, ngaramino ka karino paro mana. Mashallah. Karino paro mana, parce que mimi tsi mwanadamu nkohishiya, mimi hata mi ntsina besoin mnishiye, mi udunga izo mimi nionao. Hauka mimi tsamba wanadamu wendji, walo, ani mi handza nambiye wa Komori ukana, e mwanama Karimu ridjulana ngasina maha, bese pvala maha mine, hau maha, ngarudjo fanya maha mine. Ngwelewa hadisi nge Komori, na mi umnika dhwamana zindji yo uzi respecte. Parce que napvo tsi wana dhwamana watiti, dhwamana ndziro, hauka mudjo ka Farantsa, tsambiya bo karenda fanya ndrongo fulani, hau bo karifanya ndrongo fulani, na izo niko hamba, izo ndizo kufanya. Au mushukuriya, parce que wanadamu wendji mdru yako waruma hunu na kwadja kofanya. Wanadamu wendji mdru yako wamba wafanye, wo kwafanya. Apvo ifo mimi, mi nishukuriye, nielewe ndro kana, inde namna ho binadamu, wandzani inu mbe inu muhimu. Eka udungana mwandzani, wandru udungana ho kweli, hauka inu ndrongo muhimu. Inu ndrongo muhimu, mwandzani, inu ngadjo kiri mdungana hata mbepvoni. Hauka unu ushahidi wa mwanadamu, raili duniani, bo mwanama Karimu. Yapvo, mimi na bo wa Komori, nibuliye mwanama Karimu, yendjeze. Nibuliye mwanama Karimu yendjeze mbapvi, nimwambiye ninyi wa Komori, nimwambiye ni ukana. Mimi ngami pvanu hasibabu ndo wana Komori tsino paro ziya. Tsino paro ziya nkomba, mimi tsizalwa, tsiumbwa ni Mwenyezi Mungu, ndje nirende wanadamu Mesilamu, zema, mimi ngamdjo fanye mbapvi ndjo shinda. Eka mwanadamu ngulizo, bla, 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 mdru natsofanye mbapvi ni. nifanyao. Welewa bo mwana Makarimu? Naam. Wala mndru natsofanya, imba beka, heni mndru atsofanya, imba nifanyao ye Komori itsodjo. Ok, abo, ama de heli namwambiani kana, ribaki masiku ya leo, ribaki harimwa bilan, na wonesa ze barnamaji ikao zifanyishiha, na womba djeni la waiza ze projet, radira zitia ndziani, eka hende hadja, hau eka hawaswiliyo, mana zo mkinishiha ngapvo ikao, ngazido mfanyishiha, eka hadja, ngapvo ikao, ye combat nge continueo, raili na yeiho. Harimwa ye bilan, hau harimwa ze bilan, ngapvo inu ikao ivumbua, ikao, alhamdulillahi. Naam. Harimwa ze saidizi pia sha, si utowa swadaka. Naam. Si utowa swadaka ya magari. Naam. Ko djo ridjihantsi ukana ye Ça va, mzee? Naam. Ngaritimizi upvanu, Hadji, ngaritimizi upvanu, s'il te plaît, mon frère. Imara nzi ritimizi upvanu. Kantsi mbapvi Abubakar, kantsi yapvo, kantsi pvanu. Ah, na kantsi yapvo, na kantsi baraza manga bo djoto. Shela le djoto. Ah, ye ndzo kentsi, ndzo kentsi pvanu. Kantsi yapvo ritimizie mahadisi. Voilà, voilà. Ngarendeleao. Rimwambiani ukana. Njo niko mwana namba, mbele ya kutumikia. Mungereza shele. Merci beaucoup, merci beaucoup. Wele mwana ma. Ouais, ouais. Ok. Apvo nge rimwambiani ukana, harimwa mengoni mwa izo razitaba. Si rimwambiani ukana, e Comores Dunia News, sisi, ngaritsahao hindri, ngaritsahao ze dua zahanyu, ngaritsahao mdji abonné haku haku harimwa ye CDN. Djeli kao heni zo mdjo riutadjia, karidjo zifanya he kiasi mngadjo rumbia izo ridjo shinda. Karino djuwa rifanye ndrongo ikao karino shinda. Ngamdjo djo urambia, djeli kao ngaridjo djo ufanya, djeli kao karino kodjo ufanya. Apvo nge, ngamwona ukana, Joe Star Joe, nge Farantsa, ngena chantier ya magari, ikao e magari yahahe, yengo yahuzo, yo wahulize mwana Mkomori, tafauti no wasaya. Gari udjo lihula ha 3000, 4000, hauna rutsabe mabititi, udjo lihula ha 2000 euros. Ngekiri ulihuru ha 1000 euros. Iyo exemple, ntsutso hamba ye 2000 na 1000 euros iyo. Iyo exemple ni mikao. Yapvo nge iyo nde maana ukana Joe, harenge initiative ya ufanya ndjema zaidi. Pvanu zinu wafanya zinu na ndrongo ntiti. Ngaritoao swadaka. Iyo rare, pour la première fois uono mndru adjo towa swadaka ya ndrongo hama ndiyo. Kapvuko utowa swadaka wa kilo ntsohole, watowa wapveha ene mndru atowa mna 50 euros. Sha ngamwonao magari yalo na valeur plus de 2 millions hata. Yapvo nge zinu si karidokana complication. Zaidi ya magari sita déjà, rayatowa. Ouais, sita. No, si karidotsaha mndru. Si karidotsaha kawe indo iya. Si udjo ndjia pvanu rifanya mpango, djo hamba, Bokari, naripveze rifanye taratibu, rifanye émission, wakati kadha, ngapvo gari tsori isa linu, rilitowe ha Mnyezi Mungu. Hasibabu Mnyezi Mungu, ili Mnyezi Mungu adjo uribasausa, adjo uribulia neema. Si undjia rifanye émission, karisina ndrongo zindji. Si tsondjia pvanu, rihadisi nda si nyanyi, rihisi kawe i abonné wahatru, si udjua ubua numéro ya téléphone, WhatsApp. So WhatsApp zahatru sa nde yahangu, ye 431 54 15. Mndru hapara tsusa mna suala, na suala mafitsi, mi tsodjo uzisa suala, kaya, harumwa o wandru ikao si ufanya hazi, ngo ma correspondant, hau ombi CCDN mba, walo manga. Ilo suala la mafitsi. Eka kweli we abonné, ndo pvahanu kao si udjua, mana ilo karitsutso nika wandru. Djo ngena wananya, wanashe wahe, walo hunu. Ah, mimi, ngamina wana manga, ntsudjo djua renge, sha inu rifanya ha Mnyezi Mungu, nikawe ma abonné. Yo ndo pvanu kasi udjua ka kweli we abonné. Na djana usa suala ukana, ye warumishi, haura mema correspondant, hau wanu kao si ufanya hazi pvwadzima nda si nao, ba namba. Kudjashinda wavumbua mndru, apvo nge tsi abonné wahatru. Sha ngapvanu kao uvumbua. Ngapvanu udjo vumbua Pipene, ho Bushini. Ngapvanu kao udjo vumbua Tadji, Farantsa. Udjo vumbua Said Hassan, Ahmed Hassan wa Shandibu. Upia warifanya hazi nda si nao. Ngapvo kao udjo vumbua Fundi Bilal, Omar Bilali. Ah, wandru wendji, yapvo nge si udjo fanya heli ilo. Hushindi uvumbua. Hautsi wono ka kweli, na rutsuhamba ka wilo pvanu, we imbaye mdjana heri. We imbaye mdjana heri, ngamuamini ka mbaye mdjana heri, hau we i Nasser Abdallah Abdallah, ngamdjo kaya Nasser Abdallah Abdallah, we i abonné wa zamani, we yo ridunga, yo partage. Tsi ndrongo zindji, ndo ko ridunga, ndo ko partage. Mana djeli ka ngapvanu ko ripara, pvala, pvala, haka, pvatsi za pvala. Ridjua ka we mndru ka uyo ridunga, we mndru ka abonné wahatru, yo partage, yo u aime. Renge le gari rimnika. Rinika ra wanawashe, ra wanaume. Ngapvo Mbeni, ngapvo Mbadjini, ngapvo Mbabao, ngapvo Mbude. Eba kweli lalidja lila la wala. Ngwadjo ripara. Pvanu ngapvo wasaya wapvahiza. Yapvo nge kasadja pvanu ngwadjo ripara, ngaridjo idara ya dédouaner ye magari yahao. Yapvo nge Joe Star Joe, insha Allah, holiho risirenge wakati mwindji. Hadja pvanu, hafanye séjour yahe, alhamdulillah, hafanye kiasi Mungu yamumbia, rika pvwadzima, ngapvo ze événement raka pvwadzima, ngapvo izo ratsushinda raka pvwadzima, sha hazifanya ha mahuswada yahatru, ne média yahatru ya Comores Dunia News, yapvo nge hafanya izo, mara zibiri ndzima timize haundro, direct basa ila yapvo nge maudu kamwe pvendze, udjenda na u. Na udunga ye ndrege ya redjei harimwa e combat. Djeli kawaza mbandro, kana e combat yo redjei ilo inge ndo yake ndziro par rapport. Ndo yake ndziro apvaha, ndo yake ndziro par rapport, parce que ngapvitsahao djitihadi zindji, parce que mwana Mkomori, ngetsahao yasaidilwa haku, haku, haku. Mashallah. Yo combat, ye combat yende yafanyiwa iho, ya ufanya hazi, kapvatsi za ulala. Tasi mtsana, djioni, masihu, hazi, hazi. Ili ye mapesa yandjiye, no mapesa yanu, ngamdjoke mapesa yanu, yo katsu redjei ye mwana Mfarantsa, hau ye Mwarabu, sha ngaredjei ye mwana Mkomori. Ze projet zatrilwa. Wandru kao wanikwa projet kanga bidi wandru wake pvwadzima wasaidie. He équipe ya twamaya ya vuni, rairenga. Aye kweli udjua mendini o mwanama, ngapvo wandru, hata ngapvo mndru ya paro, ngapvo wandru ukana, ikawa mbili ukana wende warenge mba indru na mwana Mkomori. Anambo uti wananya wo mafitina, wende waule na Warabu. Est-ce que wandru hama nda wao, ngapvo wandru wadole djulila, hula rahe ya hula, bo mwana Makarimu. So ambia ngapvo mndru ya paro ambili ukana, yamba ngutsaho gari. Halafu ambili ukana, ye kutswenda wahula, ko imwinye magari ngenayo. Mwana Mkomori. Wele wo ngudjo usahilisha kunwenda wa harnakewa. Ana bwa tsoba ye hanywa hamba, eka ndo wapvo. Yapvo basi. Hapvo ta wende yahule gari na Mwarabu iyo, na Mwarabu. Ni asihulize, eza pvili. Asihulize ni mwana Mkomori. Bo mwana Makarimu, nionese, baba la tswambiwa, ngodjua wakati nakosa hunu, nakosa Komori tsishindi tsirande wandru watimizi wa wane mapesa, angalia. Yao tsiko yarande mno. Tode mapesa wa mianikwe mndru msha mdjomba haho. Oparo ndo? Uparo Nasima Mwinyi. Nasima Mwinyi, tsuwo ngu ya wazo yapvo. Montsi. Mbili. Yo udjua kanga si pvanu. Nane, shenda, 10, 2000, montsi. 200. 300. C'est bon. 400, ouais, 2400. Voilà, tsa iyo, 2400, tsa iyo. Mapesa ho tsa yayo, enda nike mndru maho. Enda nike mndru maho. Zahe, kudja tsanga hata mba hindru, bo Shadia, kamtsu tsanga hata mba hindru. Na mwende mwarenge mapesa mniko wazungu, après wa mwankwileni. Ba kamtsu tsanga hata mba hindru. Mtowe mapesa mrudi mya récupérer. Kamtsu tsanga hata mba hindru harumwa wana Komori. Wala na mwende ba ngamdjo urenga mba hindru usoni mwe mzungu, halafu ngamdjo enda mwa récupérer mapesa. Wale wa ba ngamandzo mdje mdome nyo wana Komori, mwe saliso wana Komori, na pvo kamtsina hata mba haki, ngamtsungu utsaha ndzahi, halafu wandru wadja doti na naro ma problème hunu. Izo nde ze habari. Wele hadisi wa mwana Makarimu. Pvala ngodjuwe mana na korde, na kwenda na urando wawe mapesa. Na kwatsina haki, warenge magari. Welewa. Hunu, gari mndru kado, kamndru ahulu mbe mndru kado rando wa mapesa. Sha tsikono kaya, eka ndje na warande mapesa, djoki wadjado nipike, pvo ndo hunifanyo zeno ngo. Dwandzihana message, nde ila zendrabo zila wo. Etsikono kana angalia harumwa 8000 euros na kwenda na rande wanadamu. Ne iyo kekiri. Sha mi mapvaha, niwaswili Farantsa, tsina uparo rande mndru mapesa. Eka mndru arenge mbindru yahangu, tsina uparo rande mapesa. Yapvo apvaha mdjo djitole, eka ngapvo djo koka roho ngedjo ulawa. Ke mwana Mkomori hombwa yafe ngudjo hufa. Eka hombwa ya kidoro ngudjo kayi doro. Mi ngami prêt ngamdjo hufa. Ntsina hata problème, tsa tsifanye za ladhimu, eka tsumbwa nilawe na nilawe mi pvada apvaha. Ngwelewa hadisi, yapvo tsi kwanza nesokana, ngono, wala wa Komori. Wanu wa Komori apvo tsi ndo wala bahi, apvo ngamina ze video. E gendarmerie wa wata wanambiyo ka kutsina droit de toa mapesa espèce. Wala mdjanambiya, e mapesa yala, wahuza le gari na koda na yarengo safari ne hule. Tsurudi, hadi tsirande tsena. Wadjadja nipara, we mwana mshe. Nakwenda narenge mapesa, ni budambwani. Ari mwana mshe wahe tsena, djau na djau na djau, nge mwade na djau na djau. Akwenda renge, harande mapesa. Tsuri tsirenge mapesa yahe tsimnika. Na iyo bo Karimu, iyo kekiri. Eka uso hudumba hindru, wo jamais. Kapvatsi mahala mndru kurandwa mapesa. Kapvatsi, bo mwana Makarimu. Welewe hadisi? Kutsina mahala hata Komori pvanu kudja djula bute ye urandwa mapesa. Soko la undrabo. Sha pvala ila hotsotsaha ndzahi wandru wamane, wapike, djostari, pvala ye djau, djostari, mwono evidani mwambiyoni. Ngapvo wanadamu maadui. Ngapvo wanadamu maadui walo Ufarantsa, yo maadui yaho wana Komori. Wao ngwadjo warenge gari, waridi watsaha ndzahi, ili wanipike. Ili watsonda ndrongo wanambe. Ili wonde ndrongo wanambe. Halafu baada mi male, ana bo wendji, ana bo tsitowe mapesa tsiwarandza, tsindja harumwa taabu. Parce que angalia wandru warenge magari yangu, tsikotowa, parce que tsikana besoin nidje. Nidje Komori. Apvo iko obligé ndenge mapesa yawo pia niwarandze récupérer, sha pvanu apvaha, pvanu apvaha. Heni mndru natsodji préparer no male. Tsodji préparer no male, no makri, ba mula pviyo ngodjwelewe hadisi. Ngodjwelewe hadisi. Pvanu apvaha. Koko wangu asa alipvile beya, mama wangu alipvile beya, tsifanye za lazimu, apva j'ai rien à perdre. J'ai rien à perdre. Eka idja kwe mwana Mkomori yalawe duniani ngudjo lawa Farantsa. Heni mwana ngudjo renga mindru yahangu. Habali ya makri, reka mwana mshe, reka mwana mme. Ngudjo elewa. Parce que wa Komori, oyo, daubini, wana Komori, izo ndrabo, wendji wa wandru wa ndrabo. Wawata izo ndrabo. Wawo pia wo ondji, Mkomori wo ura polisi. Ngodjo ona Mkomori hambia ndrongo za gendarmerie, sha zila ndrabo. Lato paro harumwa numéro kanu udjusa. Ngudjo pvamba mdjini ula ya hatawe. Yo de mbano ngwadjo doni shengeza ndrongo za gendarmerie. Kwelewa hadisi, na yo de base mitso lala iyo gendarmerie, mngwadjo la mitso lala iyo gendarmerie. Heni wakati ngami présent. Me mpatse nde mautsi waswile ushawa mdjo na nde na lale ni ho gendarmerie nsi uwe. Apvo kati mana mdjo nda ni, yambe nguni be ho gendarmerie o mahala nilalao. Heni wakati niparao, niparao, niparao. Mndru adjo amba nguni belu male, yani feilo ndrongo zo male. Yo de base yahangu, quand même, mi ngamina maîtrise, mdjo djuwe namna ndjo rumile mwana Mkomori, mdjo fiya tawo. Sha mimi, mitswele ondro kana, ndrongo za umani, na ndrongo za djau na djau, na Mungu adjo ka kwatsina haki. Yangaliya wana Komori hama nda wanu. Mapesa wayarenge ndo wawanike Warabu. Waharnake. Wawo wana Komori wo udjo urenga mapesa wanika Warabu, de ntsu yo wiyo le gari limenya hao kwasutu wapara. E mapesa na korando wandru wawo, wawatsukula magari na Warabu. Magari ya mabombo. Magari ya mabombo, e pvala hindri, pvala ngwaono hama ukana. Eka wadja pvo she mapesa, pvala ngwadjo ni bloquer ze ndrongo, ntsidje nafanya. Wadi wazo ka pvala hata mi ndja ko compter mapesa hawo. Ehe, epvo na warande mapesa. Ndjadja nafanya. Ingapvo zaziya. E shughuli ipviri ndro. Wadjufomo wangaliwa. Ze matériel zifanyiwa. Heni ya lazimu ya sedilwa, ya sedilwa. Tsidja pvanu tsifanya bese mifumo miraru. Ndja tabiha. Ndja tabiha. Mi kado tabiha. Magari yangu ngayo yawo kadja paro isa mafura ndziani. Mi ka tabiha. Ini sana tiye karti yangu ngetwao mapesa. Kapvatsi hata mba problème. Yapvo tsi kwanu nambiyo ka umwanama. Wana Komori, nishukuriye, shukuriye wanadamu wakodja wahule magari. Niwahashirishe, ukana, ana bo, kwatsu djitswa, kwatsu nipva mapesa, ba ngapvo wanadamu wanika mapesa na wanika magari na ngwayarumiyao hata na pvaha. Hamba tsiko warandeza habari. Parce que tsiko warandeza habari ngaridjuwa weshi Komori. Pvala ye, wona uso ka tsiko warandeza. Ngaridjuwa weshi Komori, ka Mkomori, woyi mnafiki. Pvanu ngapvo wanadamu, wawo, bo mwana Makarimu, ngapvo wandru, wawono hama, ana bo nganidjulwa hakuu, mi mndru mwema, mi mndru wa maswilaha. Halafu ngwandzo wanipike. Ana ngwandzo wanipike. Halafu baada mi male, mi baada mi male, ngapvo wanadamu walo Bretagne, ngwandzo wanipike. Sha pvangu tsiwa localiser. Bo mwana, mani wambiyo ndrongo wanu niko conseil. Heni mwana Mkomori, udjola uza ndjiya djau mdzima. Hawa ili reka mwana mshe reka mwana mme. Hatsola uza ndjiya djau. Ngodjo one hadisi namna idjo udja. Ana bo, mwanadamu mdjo do ndjiya sha itswa djau no vura. Ngudjo do dubisa sha itswa no vura. Parce que mwana dina kena mvuna kono male hata ntsuona bo mwana Mkomori. Mimi kuna unshinda. Kwa mimi mdjo djitolea, mi zanu ngo pia mudjitolea. Mi ushinda tsikawa mi sha tsishinda nda mi na wandru 20. Parce que Ushinda fanya hadisi bwana we fanya. Ngomanga wendji. Ha? Naam. Naam, mwana Mahadji. Ngomanga wendji. Naam. Ushinda wafanye proverbe we fanya. Mashallah. Mashallah. Naam. Iyo ngayo ya handani. Naam. Parce que eka heli ndo tokwa zifanya. Naam. Wala ngwelo nyumba, ngwelo dja, ngasina umanga. Sha wende mwenye siwa hadja wahamba. Angalia. Naam. Ngaromba Mwenyezi Mungu awe bahati. Naam. Yaho, nelo djibali ya wanu. Naam. Ne bahati ya Mwenyezi Mungu. Parce que katsudjuwa roho waho. Ouais, ouais. Kulu lumuna fisa kumala talumuna. Mashallah. Sha ramba kana. Ouais. Ashaddu al-qatli. Min al-qatli, ah. Ndo wale abo wao, ndo wale iyo, est-ce que ngwadjo shinda wafanye mbapvi iyo wewe yafanya? Kwano shinda. Kwano shinda. Mwana Mahadji, haonjeza mbapvi. Wandru emajeni. Emajeni wakopvira wado ndrema, walole djuhula. Wadjo tsanganya handru mengo mine, kwadjadjo shinda wafanye izo nikofanya. Kwadjadjo shinda. Kwadjadjo shinda, parce que ngono le mundjilo la nalikaza Bretagne na kundjilo wa Komori pia. Ngapvo mndru ya bwana ende adoto we fishi. Ya, hata tsamba shetani ngufanyo hazi. Ngapvo mndru ya bwana ya, ulo Bretagne, wakati randisa le bundjiliyo. Ana bo, ya bwana ya. Ya bwana bo Karimu, yenda adoto we fishi, yamenye le bundjiliyo. Ngwele wahadisi wa mwanama. Après, yo nde mana nambiao wa Komori ukana. Heni mwanadamu, heni wakati mwanadamu uremo. Ula ngwele okole kadjo paro shinda uwaswili hata mbapvi pvanu ndiyo. Hata pvanu ndiyo, parce que heni wakati mwanadamu yoremao. Ula kadjo paro shinda yoreme. Mimi tsi kwandza na be jeune, swamane wa Hadji. E jeune Mkomori. Hawe shababi Mkomori ulole dju, haulo pvahanu. So wandzona, mimi ngami Bretagne, bo mwana Makarimu. Mimi nde mwanadamu nde shababi, ulo Bretagne na rema concert yahangu wa mi she Bretagne, le 23 février 2019, mfune irema Brest. Mi nde mndru na rema concert Brest, ana bo wa mi she yatsuremwa ni mndru tsena. Tsireme Brest. Ewele wa hadisi. Mi nde shababi wa mi she, awo yo 2019 yo hale. Bo mwana ma, ha? Ah. Ah, kantsi, ah, kantsi, ah. Adji kantsi, kantsi, kantsi. Ah, kantsi, kantsi ula. Wele wa hadisi, rantsi mwana Mahadji. Ah, adji kantsi ula. Weni yeshi. Hadji kantsi ula rantsi. Hadji, kantsi ula rantsi. Imara tso Hadji. Ah, kantsi ya Hadji. Wele wa hadisi mwana Makarimu. Pvanu zinu tsi ndrongoo za leo. Wele wa mwana Makarimu. Mimi, muka Brest. Mimi nde shababi. Parce que pvanu ngapvo majeni, wako babuha. Sha mi hata mi kado babuha, parce que mi wele okame shangu zitrendwa. Mi nde shababi, muka Bretagne. Mi nde shababi, ana muna créer concert yahangu, ana bo wa mi she pvatsina wakati saidi lwa hati na mbamu. 2019, tsireme le 23 février 2019, ana bo Brest, wa mi she pvatsina uka mndru anisaidia. Ngwenelewa zinu kwandza nambe, awo mimi zenu ndrongoo zangu muzifanya wa mi she. Muzifanya wa mi she. Tsidjodjo renga risque eka ndrongoo za zitrendwa. E majeni, wakoto wa mnyanya Farantsa, watsotsanganyi handru mengo mine. Ana bo watsanganyi handru mengo mine nike wa mi she. Rambe, ngarendo rafanya maindru Komori. Aminu katsi djo washinda. Hauka wadjofanyila wanu wa manafiki hata kwayadjofanya. Mimi, mi tsi tajiri. Mi mdjala wa harumwa famiyi ya kitajiri. Sha mwaminu ka mimi na roho nkuu. Mi uaminu ka izo nandzo nifanye muzifanya mwana Makarimu. Mi ntsu pvia ziza, parce que manu pvia zo we tsi Mngu mzade. Mi ngana bo wa Komori izo waonao. Hau nambiye zo wandzo nifanye, ba mdjofanya, zilo ndjema. Eshele mndru atsi djupara rambe bwana langu pvia zizo, ungwadjo izo mimi nikufanya. Naam. Tsi leo, tsi leo, tsi leo. Naam. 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 Ndo mwana bani. Naam. Sha tsidjibu mbapvi leo. Naam. Kabulula sine mwanama. Naam. Yatowe zilo rohoni. Naam. Mwa Komori. Parce que mimi Mkomori. Naam. Tuni mbapvi ya pare wa duna kala mbapvi. Mbishi yao, ah, mimi ni leji. Naam. Ele dji mimi mdjomba Hadji. Leli, ehe. Naam. Le dzina wilo sanga E mwanama. Pvanu, faida yantsi. kelele. Si wende na mudelelao. Lewa elewa, ele ma entsi. Entsi yatru kadjuka eleladje. Ewa Komori kadjuka dje. Wanga, kana wendji pvanu. Mi leo, mana nabaka amdjo none mwanama, ha ndrongo ndzima. Naam. Tsi mapesa, tsi juhudi, tsi dhahabu, wala tsi fedha, mana katsulo za hiyada. Sha tsi djibu hiyankile baliya. Parce que bala fikira zindrwadji, usoni mwa wandru, ika kwatsura uwa. Kwatsura mbwe heli, eze ndrongo zendao. Inu ntsi djendao. Ok, ok. Ok, yapvo, mwana yapvo nge Hadji. Marahaba mendji. Oide yapvo mwananyasi déjà Hadji, sangari, nge pvanu ngari ha. Yao. Ngari ye hatsona, Hadji, hatsoka ho pvondze iho hahe. Yo, hutsone haune live, hadjibiwa. Ula ndo la ridjusa pvanu, ritsongo ishe magoba ga do Afrika ya de pension itsonge djao. Ula Hadji waye, hadjibiwa, pvweshiya djo yariona, hatsukotsa yadje. So yi hadja, wa kanda, ha participer mbapvi. Yapvo nge, mwana madjo, amande heli kao, rimwambia. Rimwambia nukana. Mendji, mendji, kula inshallah. Amina, kamwa. Inshallah. Iyo ndiyo Mwenyezi Mungu akomba. Ngazo wangalo wana Komori, tsina tarara, sha si ndo makabanda si hawasi, rike wasi. Rimwambia nukana maudu, ngarongo Mwenyezi Mungu ridunge salama, mwana Mahadji, wa Komori, risa rifanye zo Mwenyezi Mungu yaridjeliya, riwaswili, ni zo Mwenyezi Mungu yaramba rifanye, ya baba ngarongo Mwenyezi Mungu arihentsi na muhata maudu. Rende radunge salama. Redjei Farantsa. Inshallah. Rende randise usaidia wana Komori tsena. Inshallah. Heni mwanadamu ya kwandza gari, ya konipara, ya tsikoniparisa, na djiprépare randzi de yahowa, inshallah, djumwa, yani contacte, baya, ngami disponible. Heni mwanadamu wandzo gari, tsidjohandza mwana Makarimu, na mbiyo wa Komori, anambo, heni mwana Mkomori mwema, yelewe mbo kana, anambo inu faida ho wana Komori. Sibaliye mapesa bo Karimu, yadjarumilwa harumwa wa Komori. Owarabu wabale mapesa wende zao Algérie, wende zao anambo ndaho pvini Maroko. Yapvo tsikwandza nambiyo wana Komori, ba wanadamu piya wotsi wayi. Tsikarino tsorengo wanadamu piya wo wayi, no, no. Pvala tsonesa ndro kana. Tsonesa ndro harumwa video ila mvuni ukana. Ngapvo wandru wa mvuni, ngapvo mdzadze mvuni, ya paro nipara. Yanambiya djo, tsikwandza gari lahe mwana hangu. Na yapvo ntsina udjuwa, nihule na mndru, eka tsi ndawe. Parce que wewe, riono izo enda wafanya, riono izo ufanyao. Yapvo emfaida, ngetsi ngudjila hula toujours, Komori na mvuni. Hamba apvo, ye mapesa hangu, ngebidiyo, nunikeyo, unike le gari. Bahi, tsipare mwanahe, hadjarenge le gari, le gari ilo ngilo hata na pvaha. Yapvo tsi ndaye bahi, madjeni wa mvuni, ngapvo wa mvuni watimizi kume bo Karimu, warenge magari, rawalo Paris, rawalo Marseille, rawalo Nice, warenge magari, ola yorenga, ola ngupuliyo, ola. Yapvo, yo shukura, parce que ila de mana bo kana, izo shukura, parce que yo de alama ya wanadamu wema. Parce que, oliyo kamdru ende harina kiyo wa ndziani, ni Mwarabu. Ya, wengo no kana, mi de mndru ko uza magari rahisi. Mi de mndru ko uza magari rahisi, mimi de mndru kubaliya gari hata ondani haho, izo kazidja paro djiri Farantsa. Kazidja paro djiri mndru abaliwa gari hata apve shondani. Mimi mubaliya gari, tsibaliya gari hata mpaka dondani haho tsure mawe, o mwango, tsufana sufi tsamba sabo ntsundzo renge li gari, wo wona bo, o Karimu. Izo kazidja paro rendeha. Ngonelewa hadisi. Na yapvo mimi, eka mndru arenge gari lahangu, ilo gari la 2000 euros au 3000 euros, ilende limenyeha, mi udjuwa tsende tsilifanya. Mi udjuwa tsende tsilifanya. Na Farantsa werenga gari la 2000 euros au 3000 euros. Apvo bahi, de ntsu ila wiyo, yapvo bahi kuna udjuwa ufanya. Apvo, rikwandza rimwambiyeni wa Komori ukana. Ngarimbosheleoni marahaba. Rimwambiyeni ukana ze critique, yo bienvenue. Parce que izo de zatsongeza rendao, mwana Makarimu. Pvanu si wandru rilao malalao, nga wandru warengo malalao avi. Apvo mndru hama dami mamrengo malalao avi. Imalalao mrumiyao de ze critique za wanadamu. Hauka izo de zitsongeza onipuse, onifanye zi. Eka kapvatsi critique. Haukaya ze message. Nizo wanadamu wakoamba, zila ndizo nkurenga tsende tsirudi tsido warumiliya déjà. Nofanya ze action. Yapvo mi namshukuru Mwenyezi Mungu, niwapvoshele marahaba. Nimwambiyeni uka wanama, wanasho hangu, wadzadze hangu, tsifanya ula urumwa, Mnyezi Mungu yaniruma ndje nufanye Komori, anombo Mnyezi Mungu, maudu renge vol, riwaswili Paris, rikontinye komba. Nilahe mwana Makarimu, yokana. Lahe mwana Makarimu. Nimwambiye mwana Makarimu. Ah, lahe ntengwa. Nambiye mwana Makarimu. Ngono hata hadji, anambu hatsu ishale dji. Sha he huba. Sishilele goba. Hashilale goba baada harubuliwa, yatsodja ya. Yatsodja rione. Yatsodja wone, yatsodja wone wanadamu, parce que inu ndrongo, anu inu ndrongo nkuu. Tsiwambiya no kana, inu ndrongo nkuu, bo mwana mandrongo za wadju fumo ila. Ila kawatsi mndru yadjo shinda ya disondu wala. Ewe bo hadji. Wa parse ye direct inu wako haho. Wadja waremeya mwangu wa batara tsubuli hata tsawe ushile goba undjiya zabari. Emakalima wayo. Esha tsomngeza. Ezenkenti, emakalima wayo yadja mema. Emakalima ehe mze wayo. Mbe mze ngena hamu swafi ya. Monsieur Hadji. Sede wandru, emwanama emakalima yadja mema. Haile zandru, usaidizi pvwantsi, nusibizi o entsi yatru inu. Sisi nge bidi risaidiwa. Wala tsi raisi. Ye mwananyasi weyi hadja no risaidiya, hadja no towa usikini mbapvi, bese ripvunguze usikini hamwe ntsi ya Komori, ye Mkomori hama ndasi, tsuka wanga. Mimi pvangu, tsizishukuriya ukana, mrudjo yi, na rimrenge nkodeni. Rami, re mdrumshe hangu, re mwana hangu, wo tsiwambiya. Amna tsiremele kubata ndja budiwa, sha tsishidiya. Sababu, amsote ndje. Udjaka mwana udjokoza, kubalade, udjaka mwana udjokoza. Ula mupvira, ule pviro hangu. Oi. Tsimruka, we mwanadamu wa kweli. Mwenyezi Mungu amba hikima, amba neema, amba na fikira kaina roho ndjema, na yeye msubirifu, na roho nkuu. Na roho nkuu, na izo yazitoleniya, yo djuwa uzifanya. Mimi tsikodja nimuzise mwanadamu, yo we mndru hindri. Mtru djuwa ka, pvanu Mwenyezi Mungu wamtrume Musa sobontsi. Mtru djuwa, mndru namdjuwa ka ena mndru djau djau. Tsubaini hali. Faut que. Ipvanu wedo niona randzi hale. Je n'ai jamais voir. C'est aujourd'hui que je te vois, mon frère. Lodo nahuona. Wedo niona harumwa ze direct. Ndjaparo, c'est la première fois. Sha hadisi uyo nibaliya. Sha pvo nda, Shiya wo, na mwentse bêtise, ngono, tutsa wa wo, songo djitakara, hadjamenyi, hana mwentse bêtise. Yo problème, wakati hadjamenyi. Yo problème, mais wakati wangu mtso menye. Ngo amwe nkomba toujours. Je. Mimi, ndjo remete komba, pvuko mudjuwa wana, ayo ndjo pasula pasula, pvuko muwana komba. Toujours na salma nkomba. Sha, ngamdjibiwa mze, leo ngamdjibiwa, I'm very happy. Shingereza, mamu djo shingereza. Na pvo tsa iyo hutsodja le wanu laho, au kama uda mroho. Yapvo franchement, usiku leo, ilo bahati. Leo ya mwiso. Waya bali, ekoti ya mwiso. Utireze ndraru au baki na ndzima. Yo poro bali ndi. Waya balle perdue, nda neno ilatsa. Ya pvili ya raru. Bali ya na yo mndru kapva ya bêtise. Ouais. La kombo bwila masihu. Lulu, lubisa so. Mtsomi ni Mkomori ya soma raha nami. Wallahi tu akakia. Oui. Wallahi, mi prof, mi usomesa, sha mi kandzi mapetsi yao. Na mi tsisomo. Ok, marahaba mendji, ok, marahaba Hadji, marahaba mendji, franchement, apvo ngeri buliye, e live ritimizi. Anambo, ufanye foro, hoshila, ula, utsodja u. Utsodja mlahe mwananyu, baada unilahe, ama utsoko djuwa. I am very happy, tsidjibiwa swapya kuna ne mwana maleo, ne shuma bila mi naye. Ouais. Mwamba ye tajiri wa ntsi, tajiri wa Farantsa, e Mkomori tajiri mwa hundra, ukartono tajiri wa hundra. Madji kapvatsi, mwenje kapvatsi, kapvatsi hata ndrongo hunu. Ngarombo Mwenyezi Mungu zo zishandje, rite madji, rite mwenje, ena ndrongo zike, inshallah. Step by step. Sudomba ze ndjema. Inshallah, inshallah. Eka Mungu apvendze. Inshallah. No, ngarombo Mwenyezi Mungu djumo sedu wana Komori, inshallah, utsike na tahara. Na mimi, naam. Ndapvala rahamba, narumetele komba, parce que komba, karino djo ilashi. Naam. Inu ya hatru. Naam. Le métier après la mort. Benge hulala ngo tapalo. C'est nous tous qu'on veut là-bas, voilà. Benge hulala ngo tapalo. Il faut voir le combat. Faut continuer le combat. Même Dieu descend. Continue combat. On continue combat. Marahaba. Salam alaikum, hein. Alaikum salam. Abo hadja sala halete. Je m'appelle George, hein. Wewe, franchement, ufanye effort swafi. Ok, marahaba mendji ele mwananyasi Hadji, rimwambia ukana Hadji, we mwana Mkomori. Mwa hunu mdjini Moroni, ikao, o manurliyo, ngamdjokane masihu ngao mendji, déjà, ngasina 1 heure du matin, no ngamdjokaya ntsuhenda hule, mana tsi karibu, ntsuhenda hule. Mana pvanu rizamba ngamwandzo nende hata, ngamwandzo nende hata ndredjeyi yo makazini. Mwelewa? Mwelewa, ngarandzo, ngaritimizi yo pvanu. Ngamdjoka ngamwandzo nende mwa msafara, ngamwandzo nende djo makazini, ngamdjokaya, ngasi Ikoni, rimwambia ukana hunu, ngasi 1 heure, 1 heure, 1 heure 13, 1 heure du matin. Apvo ngamdjoka nza nifanye msafara neni zangu ngamwona utsi elera tsa iyo. 1 heure. Safukari, apvo ngamdjoka nza, ngodjo ngasi dahupvi, ngasi Moroni sha lele dju, ngasi lele dju la Sahara, ndo pvanu kaura kwanji. Djo star dju. Yapvo nge, ketsula de monde nge wakati tsena, rimlaheni pvanu, baada mara mwambia nuke masihu ngao mendji, déjà 1 heure du matin, djo kandza nirohe pvanu, nenzangu, djo kandza ridjuhena kabula maudu tsena ili rikontinye ye combat. Yapvo nge, hamande heli kao rimwambiani, ye masihu ya leo, Hadji, c'est bon, naritimize, s'il vous plaît. Naritimize pvanu. Ngaridjo na utimizi pvanu, olio rimwambiani, toujours nde combat, ngasa combat. Wewe, Hadji, c'est bon, tranquille, au? Kamtimizi? Ok. Yapvo nge marahaba. Yapvo nge, rahana djanika ye mwanama djo, haulaha. Tsi ndrongo za ukana commentaire tsena, ndo tsula huwa Komori. Mwambia ukana ye video ya leo, ye masihu ya leo, ikao, riandisa djana. Riandisa djana, fumne, Inshallah. Tarehi 13, mana déjà ngasi leo. Déjà ngasi leo, holiho 1 heure du matin, apvo déjà ngasi fumtsanu. Leo fumtsanu. Asubuhi ya safukare, ngaridjo mlahani pvanu, rimwambia ukana ye makswada rakaniyo pvanu, rimwambia ukana rikodja rifanye bilan, rimoneseni izo ikao nde razifanya, ha? Raili djo hadja mmono, ze mbio razenda, e misaada, ze contrat razifanya, ze projet mrizo nao, ritrene rimnikani, ye bilan yahe mashuhuli ikao djo hala hula hadja, halozo mdzadze hahe, e shuhuli rikaya ipvire ndro. Mmono izo rafanya radubo pareni ratsahe wanadamu ikao, haluha shimanga bese wanadamu kwana udjikomplika ko uliole dzina la shikomori, nge ikao udziro mbapvi malade mentale ikao, wotsisa wanasi, upande wa akili, upande wa surwaya, upande wa unono. Wakuwona heli warengwa, warengeziwa, wafanyiwa ze juhudi ili wandru wahisi wanadamu hama nde heli kao wanadamu mahala wala wazalwa, djeheli razalwa. Wala ngwona roho, djeheli kao ngasina roho. Waumbwa, djeheli raumbwa. Sha, eze bahati ne hawa heli ya mmono, ze barnamaji zatrilwa, ze ekipu zasaidilwa. Mmono association zindji zasaidilwa. Ha mwiso mmono Joestar djo kadjaziye ngomba, hauka nde mwana mkomori bali mmono, eheli yandjiya harumwa mdji wa Vuvuni nde yafanya mahadisi, yarenga ye ekipu ya Atwama ya club ya Vuvuni, haudjo iprésider baada mwaha, ka Mngu apvendze, yadjo shinda yatimizi, eka ngu relever, renouveler, haurenge, mana haku présider ekipu ya mdjini hau kamba Soleil Texas, enfin, idja pvasa, apvo pvasa, ngasina ye Atwama ya club ya Vuvuni. Yapvo nge izo nde ze barnamaji rakanazo. Yapvo nge ngaridjo. Ipvanu en fait irawe djatimizi, mwana makarimu, ndrongoo indrini waziparisa, wakomori wadjwandza zifanyiwa. Anambo hunu, anambo za lazimu zifanyiwa. Anambo wanikiwa fikira, parce que udjo unikwa fikira. Ya ndrongoo kabla ze ndrongoo zila ngizo ndziro lazimu zifanyiwa. Ngamtsungo unika hadisi, ngapvo mndru anipara leo, anambia kaya, izo tsi mbi izo djo yafanyao, sha djo hadja harumwa wakati wakana udziro, wakana udziro, wasamba kaya nde madji, mwanadamu madji, mwanadamu mwenje na madji. Karidjo kaya, bon, ndrongoo za mwenje izo karidjo shinda, karidjo djuso mhono, ukana izo projet zadjoka hadju, sha naswamba nde madji. Sha, kana wamba zipviri, holiho ngaridjo kana muo, djo mwendo Farantsa, ngodjo redjeyi hawe komba toujours baki Farantsa. Unaweza kana mengoni neza ndrongoo rakufanya. Hata ze nyumba za Mungu. Ngizo na taabu za ukana mndru tsoshinda tawaze. Malaho yamenyiha. Ngono mndru mdzadze, katro du matin, harudju, habido. Ili yasonjia mabana nyaka ushida parisa mamadji. Waonesa kaya djuke ke kandjema. Wandru watsaha bainge citerne. Mabeni, ile kama ine, kama raru, mana kana tso shinda ritso satisfait. Wandjia, wadondjia, welewa, hao. Ribalie, ritso saidia. Welewa, au, na ritsamba kaya rindjia, na ritsamba rindjia, omra wa Sahara. Ewa. Renge zisima zili ziraru pvala, rizidjaza madji. She madji yala, zo kweli she sima sho hama hadji. Hadji, she sima sho hanyu, she madji yala tsi yo hanyu. Sha yo mahadisi ka uridjo fanya no hama hadji, par exemple, sha ya, eze, she sima shila, kashirendo sha mraya. Heni udjo ko hena ngodjo redjea harumwa she sima shila. Sha, ngazidjapvira, holiho raili na sina muo. Raili na sina muo, izo projet. Mana kana tso shinda ritsofanya za ndrongo pia. Wowo, efikira nde he tabu ya madji. Tabu ya madji. Wandru warenge mabeni ya madji. Warenge mabeni ya madji. Wandru tiyo mana kwadja système, yo, amungo mhono, amungo mhono, mana ide zangu. Amungo mhono. Nde hazi yayo uza madji. Amungo mhono, kwezi babo, besa kanya mprofite mbavi pvanu. Naam. Nde zangu, nezo kweli ngapvo tabu na tabu na tabu. Ya madji. Mwanadamu kadjuwe enshi pvatsina madji. Na raminiane, hena mahala udjo enshi. Hena midjini udjo enshi. Ngaraminiao ka mwamwe kono shinda rumike madji suffisant wa Komori wanu. Eka, ngasina nécessité ya ufanya bo mwanama, ena pvahanu, ena mraya, tsoka za citerne. Beshike mbili ndraru, hadudja ndraru. Pvanu bo hadji. Yeye, aba, ye namna ya lazimu ifanyiwa. Ndo kaya woyi hatunikwa proposition kaya, wandru warenge mabeni maili ya madji, mathalani, wandru wadondjia, we, heni mndru yorenga mna, iyo pasa mna nyumba. Hadji, yo mndru ko uza madji. Harumwa mdji wa Moroni. Naam. Wadja système. Naam. Harumwa miraya, ukana ngapvo wabaliwao citerne ya 2000. Mimi ngamdjo bale 3000 litres. 5000 ranzi ngamdjo. Ame suri ne 3000. Yewe ila nona, wala wabala 1000. Wenge na beni. Hadji. Wala wabala 1000. Wala watia wala 1000. Tsamba kaya, pvanu tsika aba ngwa jere wali wale 1000. Hadji. Naam, sheikh. Izinu iyo proposition, djo, haneleza ndrongo. Naam. Harumwa ze barnamaji za rafanya. Naam. Ye mwana mkomori, hatsaha hindri ye bari zo karifanya. Zindji zabidi zifanyishihe, sha kanodja pvanu dje, izo projet, sha tsoka mba iba. Ye mana kandza nambe ukana, harumwa miraya pvwadja système, wahantsiwa citerne. Za 1000. Natsamba kaya mangani. Ngapvo 1000, ngapvo 1000, ngapvo 1000. Mangani pvala. Ngapvo 1000. Ngapvo citerne yahantsiwa pvala. Emadji yodja yatrilwa. Okule ngapvo 1000. Omraya hene mndru abaliya mna bido. Omagudju hatru wiho, wiho, wiho. Maili. Wakaziwa. Iyo 1000. Apvo wa kadha wa kadha. Sha izo nda zila projet. Kayina utosha emadji ya je. Yapvo wewe bo Karimu. Ana bo iho mangani ngapvo citerne yahantswa yapvo. Mathalani. Ribala beni ya madji nde ritaya. Ehe, yapvo ngapvo limite, heni mndru ngena limite, yo ka ngena droit ya renge nyungu. Ngena limite. Na pvadjo imanu yapvo. Parce que yo citerne ya 1000 litres. Wanadamu walo shihwi. Yapvo ngena limite, ka hena mndru abale bido ndzima, au maili. Keno kiri, udjo renge mabido 10. 10. No mwananyaho katsi, mwelewa? Yo nde, yo mfanye ka aba. Madji muhimu. Yo watsifikiri ukana, ngaranga jwe mabeni, ana bo ridondjiyo malahoni, ana bo heni yo tiniwa imba madji ya tsileheli. Ngarimeto citerne daleta madeli wanu wafanya. Eka kubaliana UNICEF wafanya, sha ngamdjuwao ka UNICEF Komori undru hatru, eka ramba particulier si rifanyao. Ngaridjo djirao conseil, sisi, rifanye hazi ndjema rahana UNICEF. Parce que eze 1000 litres zaho zila. Ngasi radhi ka ngadjo ajouter, watria bido ndzima, rikaze ndzima, watria 1000, rikaze 2000. Et 2000 litres ila, si ngadjo watria 1000 litres. Amwa citerne, tsena 1000 litres amwe hao, eni hali kapvatsi djo hunwa, mwana Makarimu, pvale projet iyo, ana bo iyo sa huyamba. C'est pour ritsinjiye, parce que ngodjo zi projet zahatru izo, sitso vira mna hindru iyi. Voilà, wandru waone action. Waone action. Iyo ndiyo wambiwa bahi. Iyo ndiyo wambiwa bahi. Pvanu kanodja rikentsi. Yo, pvanu projet, izo ngizo, wana Komori, ngodjo kaya mwana Mkomori. Mwana Mkomori madji. Wono mtsongoni ka exemple. Ngamdjo riswamihi, mtsidjara mwa politique na ndini djamba nga. Ngamsongoneza kule mwana Mkomori, mtsidjara nulu kahindri, hokura sha ukarari. Na ritsohamba ukana, raisi wa daula, rilo naye. Ramla semvungwe kwezi. Wende imamu wahatru, wende imamu wahatru, rimstehiyo. Raisi wa daula, ata Mwanza, Ali Mwanza Ali. Ngamwono zaidi ya maha, rangu 2001, tsidji 2000 combien, ata mpaka daba salwa mwa yezi, no, kapvatsi mkuro. Wo raisi, Kodjo hamba raiya basi. Apvo kana paro djo shinda restatif. Sha ndo tsufanya ikiasi. Utsufanya ikiasi yaho. Welewa, ngaridjo bala citerne ndzima. Owandru ngo 200 pvala. Sha beke 200 kwaro shinda hundre madji. Sha tomwe edjana wahundru wapvo tsi haba. Yapvo nge ze projet izo munikiwazo zindji. Ka pvala djo bidi yafanya, bidi yafanya. Yapvo sina dja nketsi pvanu. Uhusu ne raisi wa daula, ne projet za madji. Pvanu yapvo nge, bah, c'est bon. Ngariziyao. Ngariziyao, wa Komori, ngamdjo riswamihi, rirenge ilera na dakika 27. Ngarombo Mungu ritsendjeze dakika 30. Ngarombo Mungu hadji basi, hadji basi. Ngasina ilera na dakika 27. Apvo nge ngarendjeza undraru bahi ribaye. Ze ndraru zabaki. Apvo nge nganimlahoni ha masihu mema. Sha raha ne djalaha. Mana eki hazi zahatru zinu. Mana djo wetsi mndru hazi wa matangazo. Mi nde mndru hazi wa matangazo. Eki hazi. Mimi nde nabuwa apvo mi nde nibayao. Apvo ngamdjo redjeza djo. Ngasina djo 27. Ngamdjo rumia 3 minutes ba ritimizi 30. Yapvo nge. No, yapvo mimi wa Komori, mi ntsina zindji mwambiani, katsi mwambiani ukana. Ngaridjo honana Farantsa, nyi wandru mlo Farantsa, inshallah. Nyi wandru mlo Komori, ratsu honana kamwe apvendze. Inshallah, ngarombo Mwenyezi Mungu rionane, inshallah, maudu ngaridjo. Ngarombo Mwenyezi Mungu rike ho aéroport, kamwe apvendze, kari waswili aéroport, ngaridjo fanya direct, rimoneseni wakati rohao. Mwenyezi Mungu udjo raswilisha Farantsa, inshallah. Ngaripvirao Katwari, ngamwendo Katwari. Inshallah, Mwenyezi Mungu riwaswili makazini, ridje rimundreni na monyi, wandru mlo Farantsa mrilindao, rimfanyileni ze besoin zahanyu. Heni mwanadamu ya kwandza mba hindru, ngudjo nilila, inshallah, no hidja, ze numéro zangu ngazendao, WhatsApp yangu toujours ngendao, ye 06 03 24 46 58. Yo toujours hata yo ndiyo ntsingoruma hunu Komori. Heni wandzo wani contact, udjo ni contact. Hata ndjo waswili Katwari, toujours mdjo tiye numéro hangu. Mdjo changer numéro hangu nitiye. No waswili Charles de Gaulle, ngamdjo kana numéro ngedjo ka normal. Wala ngaridjo handise nkomba, randzi de yaho wa kamwe apvendze. Yaho wa kamwe araswilisha Paris, ngaridjo handise nkomba yahe magari ne ze hazi, inshallah. Heni mwanadamu ritsaho, udjo djo uriparisa harumwa ze numéro zahatru zo mbili, ngamina numéro ya mwando ne ya pvili. Numéro yangu yo mi kado changer 06. Randzi ndo wakati wanidjuwa bo Karimu, nde numéro iyo. Tsiparo changer. Toujours nde 06 yo kedo. Heni mndru nitsaho, toujours. Na bo ndazila wahamba. Heni wakati rafanya direct yotsoka. Yotsoka yapvo. Heni wakati fanyo direct yahe nkomba yotsoka yapvo. Apvo nimbushironi bahati ndjema. Nyi wadzadze hatru mlo Komori. Mwatsuwahi mwaniona. Nyi midji. Mwatsuwahi mwaniona. Nganimbushironi bahati ndjema. Nyinyi wananyasi mwarirenga ndro Komori. Enamna rarengwa. Rarengwa ndro bo mwanama. Narengwa ndro Komori, yani bo sho marahaba. Wananyasi mkokao duwani. Wananyasi mkokao aéroport. Franchement, hayi ile mze Gaston tsuwo sha. Gaston hatsonilatsa tsidja unu hata ndja. De retour, de retour. Ndja, hayi bo warantsi. Gaston tsidja unu hata ndja uona. Sha franchement, e Komori wanirenge ndro. Ze hazi, ana bo nazifanya, zipeye, amshukuru Mwenyezi Mungu kana, hayi bo mba. Yo tsi nde numéro hangu iyo. E numéro hangu 06 03 24 46 58. Franchement, mwana Makarimu, kairini bo she marahaba, enamna wa Komori wanirenga. Djo, nani tiye numéro, tiye numéro. 06 03 03 24 24 46 46 58. 58. Voilà. Numéro tsa yo, harumwa ye commentaire. Yo nde numéro normal. Bokari, ngono kana, ye mwana Mahadji, ye hakondani hayi bo Karimu. Rantsi baba mdudu wezamba. Hadji hakondani, ngono henda afanya briba, daula upande mle. Hata shangaya, mimi hata angalia Hadji. Hakoenda yashile opando. Naya waswili hunu atsodja ya rione. Nushile mwana Mwana Mahadji, ngaridjo kana mo, rionane tsena rido henda no hidja ro waune Komori. Ona ta, hata Maître Gaston Sunga mbokane ze haya sa storenga wanu pia, pia, pia. Hata besa fikiri kata ze moto za wanu bizo garage zidja ya bwana. Yewa, bahi franchement, Sisi haya Sarakani yo nde nkomba toujours. Harapvo sho marahaba, rwambo wa Komori kawatsuwa hiwariona, ngamdjo riona après, ngarendo ra préparer midjali tsena, ya heze projet rudi ridje rido, ebe. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Eke djanaza kedja ripara. Inkomba ikonti ngasi pvadzima. Marahaba mendji, mwana Mahaji. Marahaba mendji, Haji Tsuo, marahaba mendji, yabonge. Hata, yabonge, naona wanama. Leo, Mwenyezi Mungu anibarikishia, tolo na mapia pvanu. Alhamdulillah. Na leo ndo handa, parce que leo ndo handa, c'est la première fois de la dernière fois. Parce que amnipvela be Shingereza, parce que mdjuwa Shingereza mbapvi. Naono wanama, I'm very happy to meet you together, but I know my friend. Leo tsi wa Paris wanama pvanu amdjiviwa. Tsidjiviwa kiasi. Mimi, ndjazie nshika mdjiko kaheli nusha leo amdjiviwa. Yapvo ambesho marahaba. Marahaba mendji, marahaba mendji pvao. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo marahaba mendji. Ngaridjo mlahani pvanu, rimwambieni masihu mema na lelo. Zaidi wandru 400, mwaridunga hata pvasa, mwasiha, 200 naya. Rimwambiani ukana rika harumwa ye bilan ya ukana baanda ye Comores Dunia News, mudiri ikao wahayo ko djihundra iho Ulayani, hautsanganyiha nami nilo hunu, ikia hao hadja, rifanya zindji, rifanya izo nde mbapvi ya shinda, ngapvo zilio ikao, ngarombo Mungu zifanyishihe, yapvo nge ngaridjo onana tsena na mwambiani ukana mtsizie, hodji abonné hakuu harumwa ye Comores Dunia News, mana inde, nde media ya huwa Komori ikao, muamba ndo ka intsi media ya hangu, wala intsi media yadjo, sha inu media hanyu bo wa Komori. Ngasi pvanu hasibabu ndanyi izo mrutadjiyao, ngaridjo sana rimnikeni zo ana kwa ana. Izo ikao ngaridjo kusudiwazo ha Mnyezi Mungu. Mana zinu pia ngarifanyao ha Mnyezi Mungu. Yapvo nge ndo tsombushiriani, heri na baraka, unono na afya, rombe djala waiza. Heni mbapvi hanyu mwana Mkomori yaliyo, haswatan ndanyi mlo ho manga, bal hata si lo ho ndani, sha ngamkusudiyo nyi mlo ho manga, ikie nganyi harumwa rehma, nganyi harumwa unono, nganyi harumwa situation ilo harumwa hawa amani, heni ulo na taabu, Mnyezi Mungu yamtowe yo, heni ulo na mashakili, heni ulo na mavwarani. Izo dua kangaromba ukaya si wanadamu Islam, lazima rudo kusudiana ze ndjema. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo, baanda mwaridunga harumwa ye Comores, harumwa ye CD1, Comores Dunia News, wadjauzi habari za Ikoni na Moroni, hata zilamba wa ikao, susharikiana haku haku, yapvo ndo tsomwambiani ukana, narilale ndro, ridjuhe ndro, na ukusudia heri nyi wandru pia mwaridunga, na umbushiriani twamaya ndjema, na umbeshariani marahaba ye confiance mwarinike Comores Dunia News, rangu pvala hata pvanu mridungao, mlo djumwa uyendjeza, na mwendjeze, na mwendjeze, na mwendjeze, mana yamba ukana, mhono mdzima kaureme kotsi. Hata mpaka nda yapvo ngaridjo onana tsena, ze djamaa ya pia, salam. Yewa wabuwa, owe.